Camere baro bella camere teo callabo camere baro bella camere teo callabo camere baro bella camere baro bella camere teo tana kira kula tiriyo kira kulini tana kira kula diriba ni teo callabo camere baro bella camere teo bella baro bella all right wajolo uno ko duju pinyan matin ne meg klo megina in metu Kenya ma che juina tar palot no oko en klo ma mera da ma in mighty Kenya ne peking lok matin kon dak lok kom lojken man kenan ke choge kem ke chone Ngec Matut Ikom lojken me Uganda chabien mukaro watem gwe chi ulto chabien watam wadoni ye Matut ngao ger ga po ken Matut ke me gwe en mere bet Ngec ye ba na la bomba kare we karga de kermanak we kel paloniso ka eni we wat chiaro neno ken ma yup chiaro kere o kore now ima put pe subscribe YouTube channel neni timo be chiaro timo ani opien pierte ka ini kero ngoma tie YouTube o wen kore so Kimario bene yen mapuri neno we Facebook kenyo ka enen star mono ngole ke nene di star eno bino okonyo wakan pien eni or to wa ben woneno ken me mete ketim gaw ke menen choko chunyo ben nyono gate timo be kore la bomba kar wachiro wa kelo paraliso ka eni ka chile ka en studio wa woneno kera yup cha kera wa gwe ko pap all right me ko ajolo me go madiet en me ros for tie kachil ke mega Fue. eyo we china to kwana ka en la ma robina tie ka en yoko for chicken la mera Joyce tie o ka en bene o for bieno tiri ture gen ma Ugandan lady con gumara jago gina na penugo gomas ke come gomas tika ya penen wen tin don ko mera nyur kin mon Uganda tikwere anera ma ene lorama tie ka ene ke come ke welo me ko ma diet tin tie ben ka nyogo la diet Samuel Odunya no la diet wa jole mater pe yo matin foi mada ayo aner panel za chiel man yen tien ma ben kon ma wo bijolo en ben ka en official ken wa ka network tie mo chungo ko diara paska tie ka en ma en joining one ko tar paluo ma kon ma wona ken ma kelo en ka en ka ken wa la dik di ben wa ka kelien ko man no ka en wer wona en we ma put pe ka ne yeah foi ritual ayo o foi tie now yo lo kom lo ken Lok Kenya now la bon palo kare wa bichero wo ati yo matin ma bichare wono ko la bon wa charo wono tin ki luongo lo bara me Uganda eno o bicharo wono ke lo bara me Uganda ma put pe ya wa charo wa kat ngara chiel ma tie backstage patika nen tiga church kan ni tie o dong barbiner ken makelo ne ama pupi ya wagen wa chero no wa wer lu bar ma Uganda ka wa wer cho du nen ken mo rom chao ne kerego pe ko be Kenya joining one ken me we ka chiel me ki wan I log me lu bar ma Uganda
All right. Okay. Now, wakanen kirmen kilo diben abi mio tale chima nok metimo gimani botan kin manano kin ma kilo panelist and chere I microphone pala dit ilo ke ye dongkom again. No, wer do matim kete. Wer kel mego kera juine obino jol dan ko mi mot pian polkar en pian mor moto me chere chi pian nan junga ti background pa nga pengo particular dam rama pare ka enni wer an ka achine ken me technical issue ne kon gipeng peng kon we gen ka nan la yela don gi peng ti ol te I cho I rama ti tiar la ka mami bien kon enen ken me jol dan ka enni wer wa chero I yub matie ken na tiar la na tu Muhammad bang ko pe gale ba. gale ko Wow. Apo uno weng ba. En dong entar pa lua ye wan nen ki ie ana po kong nen u. Fire. Po lo ba me ke lo watin. Po we lo pe me bi me ke wa lo ka lo ken ba. I'll follow that. We lo ka lo ken kitin kong dong wa winyo ma be. I'll follow. Yen cha bi ta wa lo ko ti mo wa lo ko ma pe wan yang wa lo ka mi re me chama yo no po ko wa. Ti nyan lo in ko ti wa dong ma be wan wa win ba wa po da no tu ju ma ke ti ga win ta pa luo ke ti ga nen ta pa luo ma e gang kwan ma dit da no du chu pi luo du chu pi a chu en ko ne wa ma tek be ni no en ni ki a dek du chu cha ka cha en ni kai ker chu ni be ti no ngec ma pol ki tar pa luo ka in ngat mai la dir mai mi ti be ki ma chuli nyo luo chi chi ir ma be ku pe ki luak be ki luak ka chiel be ki tar pa luo ki bi nge jem ma pol ma ti me te kwar pa chuli nyo ya chuli nyo luo du chu nyo ka ka wen ti ana po uno kong dok du chu uda jole ya dana jole ko dirte fudwa mer ker ir wa win pon ma bejo wan wen lo ti kwan wa winyo la kwan bene fonyo bene fonyo ti kwan ti wa winyo ko ni ma ber ki bola dit sama po to twal wa jole in kin wai ni matin Follow. Very well. Now, Professor Kennedy, ngayon iti backstage, di ben kerong inibed idon I microphone pala dit kachinen ko ni merlo onyo cher leru wi kamer pala dit dom ko ni. Pian gena ane cher kapong ko ka enini. Wer no waker account beda chela chel. Professor, idok le megi biena ti ka ene. Ngayon mero ye yen me biena ko studio. La mer Pasca nan tie bedo oko en professor pure take room medonya put tie maroma jalo in oko kain. Now, la bombalo kare wachiro una ti kongdong e yum matie. Wabilo ni yum independent no lodge can ma Uganda en ne. Wan mukan matin don wabion mero mo por ye kari madong ni a wur ci don holo to tin ni mero wat do wono chen ma wachineno gino koare madong kon bikelo wen yang bena bien kawa kwer gino mon olto mero nge kirte makere struggle ngo madano kare ke ie wer gino wor mabe o pagana olto tien olto kawa kwer Uganda tier ma me piera be cielo kolo en me independent cielo to tien watam na kella diet Samuel Odun and tin and a bikelo tieta wallo ma bejo yen meti wa kene to la pen ma megi panelist neni beru free me ba la pen ma megi chamo e ken wer no ke gam lo ko wen ko now la bomba lo kare la diet wa bicharo ke pen me achiel ma ka en ma wacho wi tie ka en le mono ai pen le mono ko no le wacho ka do binga wa bena chi en do bere nan ke me onye kere ulton ani to re me gamone. What was the effect of colonial administration on Kara tela Kara Tekwaro actually after 60 years ma wanongo ber ma war ne ket pera ngo ma colonial jumber lo wani go kelo Ikom Kara chole madarlo matela pa chole para na o we chawane piano ber ma piar bi chelon kolo ko ber kanan mo
Tekwaro pachul timo dako ping ditwal ngo mo wego garo timo kirene mo kon la dira jolo yen ma bien ko manyore direct bot dano wek dano nge ine bera nga chi wek bene e chet ilok matietien a jolo yen la dit udun a foi total la foi ma te ka foi un kuno atamani wo watigi lok Matut ma mier wanyang lo ken ada wanongo atamani mier ka mi background ki gonyo lo yu ki gonyo le mono ni mier ki dongi lo ken matel lo kani lo ki gonyo le mono independent ni andati independent andong atipi rakena menu leba chuli chichi kuman wuru ngai mabe ni meno Uganda British Uganda agwara ni chake mwaka alibachel kimia boro kipiara bongwen wiangwen maki kero yechi ni wanu wa bigwa lobo Uganda kam kare gido ramo chiki mini gi lodge ken dongulo ne ken gi ki kero ching yani ki medo kero ne imagali bachiel kimia bongwen i Buganda Kingdom uwe muni ngulo wa timara Pierre Bichel donc ikare madong loen wilobo do tum anyuali Uganda mukene guchaho madong gudugu maginge pinye gunero ni joni chane chika lone kengi gira ngo magen wan me lone kenwa ya nyuali Uganda ni guchaho katiki tam ni wan dong wa miro lone kenwa ketu ching mandaka yanke kere ni dong wan wa romo lone kenwa ento muni no pegitiki mirini eno neni dana mo lueni second world war be machalo ben ki wanuka ma eno be prime minister Uganda ka kanjane ki miri me lodge ken ucha o imwa Pierre Bichwerio anyuali me Uganda gucha katiki tam me forming a political party makilwoni Uganda National Congress mala di me Buganda Ignatius Musazi ena hotelwire eno neni Musazi ilo la mukenne ibotwa ya chuli kan bene ubero dano matal pita ola ujolo tampa Ignatius Musazi pita ola ulu tira matino gwa pongeo ento enio chao kelu gin makiluoni political party ilobo achuli dano no guchaye mada ni la ten pa yerne eni mono we po matawo ni melo muni mier ke rien moni mwaka rio inge UNC makikero group mogo katiki ikasiri rol madit megulu ma cha manolo lega do tum di engineer mo ilone engineer asozi noti minister of works chogoro lukatoli ikasiri rol madit ni jone aramete ki chak party mawan lukatoli e waberie ki duan matek acholi machalo Andrew Dimola Jinaro Dore genno ti genno fone ci wati
lokini be mada ento chwali diere ti engineer ka soje tu ter lo ke wai I diere bodo loga ki cer ki jolo lo ke elunani malu loga tu ki jolo DP ki chwin gi du I tek diri mekatori I mo apier bi ngwen anyuel me Uganda ku chako beru ki miri me lodge ken ento mun utara no gitika loyo ka kani tam di po rwati ki tam pa baka mutesa mun utara ku ke tam ni meno mier ki forming federation me isa wek East Africa obeda chien eno ka baka mutesa sero kwer tam meno nio no ki mier ka baka mutesa ke chien ni meno Uganda, Kenya, Tanganyika, dong tilo bachien. Ikarama ka baka mutesa kwero tam elnani. Pero kuku madit mada ikin ka baka mutesa ki colonial masters wa Britain. Uwe kugunu ka baka iriao State House Entebbe. Ento kono peke luo State House. Kiter ka baka straight way airport ma Entebbe. Ki kunu degi tika koro dong ka baka akora. Meno beri makapia bichu dek. Kitu kiter ka baka way London. Ki wati ka baka ki deporting ki riemo odon ki Uganda. Kontiteri buch. Ento kingi kanyo politics tiliet. Piento chakero. Gen mune pagitika meto. Party. Bulo matek. No mirigi me mi ulot ken. Kanyo ni Uganda. No petie. Ada. Wo mada en. Wunu ngay Queen Elizabeth. No tie. Queen me. East Africa. Ikara enti Kenya mo kapir bisu wona King Jo utaw limene no ene bi bilway Uganda limme East Africa ti eno a ki Kenya o bino Entebbe man no ti utu ko docteur ni lien pa wona premier ki kwe en meberu Queen me olaya Elizabeth o docteur o nyiro wona ki kwero en mebedo Queen ento nwara manok nwara Pierre bichu ya ngwen udugo ko tien bien en pautiero mo limme me East Africa udugo Uganda karmo dugo Uganda o biru botwa ya chuli kan Musician Falls National Park uchero yawo park in Western Uganda Elizabeth National Park car madong eno do Kampala lo loga bu kero memorandum in Queen Elizabeth ni in kere logo want you pe yom Ikom Britain pien go mako king waro tie ulaya borino Queen o ling ki loke chunye karma o dog o ter loke ni bot House of Commons en macharo la we House of Lords o golo order ni meno kabaka mutesa mirgi duk chen Uganda o were mo Pierre bichu beach mutesa makabaka me Buganda ki dugu chen ikarma eno bedu buch ni mo amaro mario kuru Ulaya. Ikarma dong en duni. Uno dong politics liet mukar kakare. Imo kapira pichu ya boro muni British uyobu general election tien mukwo Uganda. Penen kong ni chaka gien meloewa imo aliba ki mia boro ki kong liang kake kero loken way mo Pierre
bichu ya boro ne yera bichu religico kai pe ni ken ma yeme legico ni tie legico ento lu meme ne lu chima dana ma chol be ku cha bi le ki pot to ya chule mi dana det ma ki chi bi members o be ke o può la ten mai di ben kenen network ay kenyo tega yenge men la dit lok ma megi chiar ka ngola ko na eno maput pe yak no wajo lok mapol makon wa be kengo ko che kong technician no mego bienot ne no ken ma yugo ne ko yod eno di ben ko enen kong ti pala diete ko kong network ma megi chiar ngolo ne now okay aya gana no mere dong tie odugo mana na la ker mana ting ram no ma boro Pierre bichu boro ti boro qui e Uganda wen endo qui ne lo che ye dana chiera me chiero illegiko e carne what did this Uganda wen non para boro che ken okay ken ma waka ker la diet manak e background che ka che deben ka che nen e yobo network pala diet che nene e dugu boro ka enene wak no omine wa ngec mano entiga mi boro channe now professor ajoli no tekon opinion matin yub matin tie dong mau cha ka ko anene bieno ma berde now fun mata lo ma loj ken en la diet no cha ko kel ne ma be man le anda la dir dugu en ma put pe ya dugu la dir professor no te gi ma wadi man na wak no just memor dana mer wak la dir ben mero te ko pero du net wak chu is it tiga winye yeah okay so arapo to twalu tim makija andong atigi fine pa mego winyi tie dong wele dong pange tika meda interest dong it but baratamo arapo undichu apo benela dit Samuel doing ma ubieno meda chi atamo ni miro kong dong po atong lok maladit tika wajine wa komo wa ano mete kakuni dong wan wa bino medoni lok eni no dong kong eno tiego lok mani ni main tika lok ni pieni chao kene ber kuni wadoni wa chao lok mo mano gin mano en ramu wajune inge ayela pe na ladit odu no noiti wajo ma che kabaka dugu dong che ke yubo ye ma diet Uganda kupe ke ya Kenya pia network no cha ye ke ya Kenya manong la dir kabaka dugu dong che Uganda ban pato dong tie Mitero member illegiko kachile imwane no wati district apara beken mate lokani kiyero lu member
no magin nominee machalo ex official ya chuli kana tiga wachi gupiem Peter Ola obedo Kerio obedo Anthony Opua ka obedo Matai Ruot Pedro Julu Peter Abe ka obedo Anania Kera ikin julu actually bu yero Peter Ola mechiro ilegiko Dana bichi eni en tieno mako kwano makerere gu kwano fon enta churi o yero dano mano ti fon ni mapi Peter Ola malo ka po yomo inji bu chung ki Peter Ola ni reason ni actually o maro no Peter Ola ene o introducing gin maki doing party politics actually Peter Ola ene o introducing gin maki doing party politics pilot ken o kele o ngeci ele nesagi maki doing UN Peter Ola bini actually kari general mamege o bere enogala dirmu kenne guku ko Peter Ola dama sere giriol ti dama sere isa bois gu kubu Peter Ola wera kere bet kameno ki law langi wera la boy ngare mo uchung ki en o wera in wa bichiel nono UNC gudu gin makiloni delegates conference ma megi imbale ikar magulu delegates conference ma megi kachoke ma dit me party o bore no a Kenya o bore ki jom ko mo no gubiru party gi makiloni Uganda People Union Chikar ma yusi uluo chama dit tam biru kilo memane ni meno mi UPC party a chien ni anglo matek ni ka choko chero joro chiro tiario ni kombedi you ti bot gi wen kinoni ki kwan en no ki le ki pi ki kwan yu ki le ki si o we no si ikalo kitika ye UNC la tienda la magirol Ignatius Musaji en de ben kwani dwan la dieto pe nan kong producer nan kong dwan la dieto kwani ako okay ke yo bu chewa ko gen wa America lo gana pen dwana tie ma lengo network tie chung mabe
Now, in Matiwa, can you catch a can ma duan la dir dugu ka enne, tinano ka enne Jumatica church ka enne for chicken Facebook YouTube Independence Day, Okelo Hudson, Hudson where following up from Kampala, Okelo for chicken board in tinano ngara chirka Taya Agnes, Switzerland, take away nengo watching from Switzerland, for chicken board in Metinano, Taya, just follow. Just fell home now. Thanks for the show. For chicken board in Engole Samuel. For chicken mera itinin nice to see you all. For my tech in the band and what Kenyan and America sharing but you kind of bene agua boni ugwal. Yeah, network tiga you don't enough, but what tiga na ket ma yubu nego ma kay net bene wa you madong beno you pa ne wa do ga any para loyo dege yeah for you can body within anwa lot of love our people for you can body in now la dit another team I do ga any yin meti wa kan pe better na nature la pen me mega tie piano one mo kan wa ngamer independent chari kom o bora dong mo chari hotel Uganda wa ngamer chari Kenya na wati golo neki lueratin so la dit Samuel odon wa fo medugo yeah manon ke cher ke yugo pate ke duwa dong ne obedong UPC manon ka che a widio kare ana me apela te kwan ma ir magalo kona mag ka kare mere dong ke Kenya mano ke yugo pate ke yo dogero duga chiel ma dong chala UPC na bien mano kwen kan yin bien yen la bien medong bien mete kwen kan na gyo yene ajole The network is still a Afrika problem, I wacho think. kare ma UNC du ka choka ma dit imbale bichil no UNC du ka choka si dano ma chalo ubore ke jone manok mago aki Kenya no gitiki party gi magilone Uganda People Union tam mu biri ka choka UNC ki UPU yer ki forming u dok party achiel ci ye bini e ma tek toal ci don kwata rion eni you uti o bod gi weng ki no ni mi eno ki leki pi ki don mer ki kwa you ki le si wero o do UPC do chawa ma mi do ki ye patel chawa do romo kana masali Ignatius Musazigi logitiki mir toile me be president chawa ne bien gene go yabongo political party ento ngarachi ba malo nominating ni Apollo Milton Obore Karmala ki nominate nying Apollo Milton Obore yeda ko amaro la member u nominating Cuthbert Obwango la tenteso ci joari onendi nominating nyingi uter da kera man ke ngara ci do amaro o waji ni meno nomination closed joari oni mier bu pien Cuthbert Obwango la tenteso con lego lu member ni meno and be stepping down ki Apollo Milton Obore chini chake mo apio bichi nono Obore ki ye president si an pos mo ali eni don parti au lieu tout where mo apio bichi lu chiel pilot can Karma general election DP
Gulo mechiro ilechiko wanoka meberu chief obor chol mukwo beru ada ben ki wanoka kimi na tuer me forming gabente to en ki bilonge ni chief minister as ki bilonge parliamentary assistant found to equivalent to deputy minister. Donc mais pour le tema Uganda mo rapia bi kelule ada ben ki wanoka e karmati chief minister kabaka même Uganda ben ni enoti tout toile et politics uno ben ki wanoka borre ni mi c'est discussing national issues me party me Uganda ki maraj ben manoka uchero ngalo lu baka kutesa angala kinyama ditu to ale menom kabaka petomo luongo en machalo chief minister kombedi kabaka en miro bin borre the office mamege eneni okati in newspaper magedoli in Uganda others headline akon wali ni meno en ki wanuka kwer ci robot kabaka pesa ba twingi to be yom Ikom ben ki wanda mechai politics tiki dir ne mapol kana manok ben ki wanoka dong o kwer ci robot kabaka mutesa o boro ye mechero kalar logics gin kabaka mutesa o jolo borre i palace mamege pochero lubiri ujeri palace ni woni bamanaika no du palaces i karmo o borro cherbo kabaka o borro rukai ata Uganda rukoti i karmo do gola me otke me Uganda o borro mula me woro kabutesa woro malo gauchiro jo en ada gulo lo ma pol ma kwaro lo ken me Uganda me achil bu penye ke ken gidi bore in le protesta British kan Roma protesta wan wa chakolo ni metelo Uganda man log ma peti me kolo meno tix mo biro eno sino bu penye ke ken ngoma mier ke tim o borre gel ke kabaka bu katiki ni baka miero o katiki political party ma mege makilwoni kabaka yeka sigu mo lo ke en ki tiero ma mege lo ke en be po kati wo chur po terni mo ma bo ki luon ka choke ma dit in London ilwoni the London conference mo ti me down magilwoni lan cancer ka choke ni ero ni British wa ni me ki tiero ka yu constitution me Uganda kaki ni lo ken ki Uganda no Uganda don't take constitution ma megi tien mo nga pierre tien ma British ki ben ka tit ki constitution me 1900 Uganda agreement down on in London political leaders ki ya churi kan
Wilson Tara any hotel we actually mechero inanda la dit o Kenya tuama kikibum kichero ke laro lo our constitution of the way ki mono melot ken ende ke wache mapie ke mi lot ken mi reduma ngwen mo kapier bi chedu rio no kon ki bolukui o dojo dan ke reaching on the rek ento announcement o kati madoge ke rechingo peneno melot ken ni kere waro tika lok ichawani kipala kitiru forming a new political party ni ene tika baka yeka magibi pitem no kula gi ka chi ki UPC olukui me lojken me mo apier bi che rio lok mano beru lok ma dit madu DP go storming out ki London conference ento no don pelare guker singi ko don ini na me lojken ki bolukui don guker singi dugu Uganda kan ki beru lom duwe manno ti bolu kui mo che rio duwe ma ngwen ki wa de mer ka in pe baka yeka pe bi chung me chero ipada men mir ke pet la men me ka baka yeka gine lo ti gwe o ben ki wanoka pe ono ka chung i mo ka pier bi cheru rio i Buganda ke kenda Buganda wen petit parti mukene accept kabaka yeka do non giti kutagi ka chien ki UPC ikare hanu ni no ki kwanu welu UPC bit ka kabaka yeka umeokui piario yari DP no kui piario wachen UPC KKY tido owero ada ni no makimo melot me Uganda imo duerio neno ko ngwen me du pa patario ni imii gi lot ken makono beru prime minister executive prime minister me Uganda man ene kita lot ken ki yille ko de shada ki no lot ken ciutum ka kenyo mero ene lo pa dit pa piera tek to eto tinde ba chien manir du dano miro niang uhuru beru Kiswahili lep Kiswahili ana kwa winyo lep le uhuru li ki borre ikarmati campaign ya chuli ka kan bele yu nyama chile mo penye ken uhuru mo gina ngo karamano uhuru ile mo gonye ni freedom nyobeda gonya Now, chel pala dir cher wenya ana ngen la ngamati kono la di bana tane ana ken me yobo now wak no duku ka en. Now, panelists, look en etien ket ma ti winyo kere tika bien ma met madama tika kel wi wen yang bana yo ma bere da ma ket me loch ken bien kere no na dir cher me gonye wa te lok ni woro ne ya da ger bana jumu kene wan ken wa da ngene woro ano ber ni ana no o moro ke rion ke ro ba ma leng ke jwa ten ken ma ta e ken gemu wa ngeo ma diete ne ano ken mare ngom wor bere neno titine te winyo eno ket ma gade cher kere
la dit kay du kay may nan ca gwak chal no pe iram lok ger wak no duana tiga winya okay now unun wa oy lok na wur bene gonye wa bene teta wa wak no ger pen oboro ke logi ene yu nyama kenya ma ber ne party mano biro kui kera no gonye ke jagware so mera nyim la dit Ya ana berka wati no meno o bedo Israeli. Dana ma gobe Kenya ma telo borre ene go kele wa kwai lo ke ene o dido wen o wero tin let me wu o moro o dorongo o doro let makeri ci toy charo ki no ngara chen new don't let ma make wa kom karne let me wuru o ma logo alors it ma muni british kwerkan ki yele pilot ken ije yo ma pat ma muni ki anwali wa kan ube yele up to mo rapier bi ci rio ma ke pilot ken gu chwa nya dake achien mani the Duchess of Kent that's la men queen ni ñu bok la mar ne gen ki tuare ma ki woni the Duke of Kent gene ko chung bi mo British kamiyo lot Kent ki Uganda dore iba pete mo ane ni ben fer yo ere lu bar me Uganda bene uta katti kwere mala tenda lo amo mageloni ene yo composing national anthem mo bene ere berge yabo ot sit ma kombedi tieni lejiko no dano bedo city hall city kama ko ti city hall ene no lejiko me Uganda ki kwero lot ken je ma pol otime wan ki ya churi kan ni lot ken o borre gitake Duchess of Kent bu bil guru ka kan gore ipeje stadium mer gin ma dit en no we borre put camp me lot ken o borre o bil guru ka kan bien ilan no petit que dongi mama mi rotim gen wen no dokar an post ti do boro be no guru kan no rip i campaign UPC campaign on wengi ban bien ilan no petit que no mete si man ene da kit me lot ken me Uganda ma berkate o rotin atet ke dano go win mabe ano fo better now panelists kachila pentie ne penyo ko pien la diro terro mabe geno kero chare kere pana o kino lodgen now kon no be chiar che gore ikune no lodgen no berga timo wa o pien gane chawne kadon wana mot ala beratie chama ja bene e chia dem karo ngara tiel motan wa ne kaneno tuer no mun no kon no ko dak kon gelong kallo wa dak no kon no chalok yo be kon ye makon in bi wini megi ya Kenya now in meti wa Kenya ko nene choy ma mega ben pen pierre tek no wini tama megi la dit now it ma dong lodge can dong kar ma ge mi lodge can ne pien wan mo kan mana kwano ke buk ne tele mono berutie ene kino ubore ka chel ke kabaka ne lo ko ningo ke pien gene chalo ko kon wa Kenya ko ke je an wan me mo win na winya ni lo ga ni nong cha mo kan ko no win ki long
tele que no bora que cabaga en mane ma one can okay and who like can 4 years ago Kabaka No. mufu mi gamete gidre mabe to ki yom chuin bene da bene kati ke yom chuin mo ma nyole me Uganda no e kan lot ken wan ki gulu doga chere loti duru bidira winye o kaba bibe president me Uganda o water bi chere we dead Kikero Kaba, maybe the president of Uganda, and to border executive prime minister. Maybe the president of Uganda, Miro, parliament, and remember me parliament, and Uyero. Maybe the president of Uganda. Kiabazinga, maybe Soga, maybe the vice president. William Dope. Ada ku uchake. Nyom moberi ki UPC KY. Uberu maport pe mwa ene ario keken. T counties magiluoni de ario le bugangazi. Uno mwa moka Ngec. Muni British guti lobuni ene wen gukwanya ukibot banyoro nimero lobeni uchet bot baganda chino beri in those counties ario buyaga kigu buganga gazi imwa Pierre bichelu angwen UPC ukatike tam nimero ket referendum lowario neni tie pabanyoro nyoti boda tiki cher ki bolu kui karma ki bolu kui kino oni majority gichwa neni lovu pabanyoro siki ti all 2 counties kimi ki banyoro okelo tuon bitterness more mapeten a cheki me bitterness pa UPC KKY uchaka ki lokom Lost County imwa Pierre bichelu angwen Pierre bichelu beach tilwen mo otime manok ikini Uganda ke Congo tilwen yeni uchero kicher ke jogo mwa Pierre bichelu bichelu would you change Latiana Chuli Maudon Uganda would Palazzo Craig me coach Udon Bugando Madon Madon Luganda Loy Lulaga Ukele to on motion more in parliament me Uganda motion of vote of no confidence in UPC government Makon and Bernoti on the government side. Nimero Monme Uganda Gudoni Congo Manatel we obey the Kambi Amin Chiutiero Yaro Gold or Lak Liet Kilon Mukanima Po Gubil Uganda Karma Bil Uganda Loni Karma Gucharo Uborema Dr. Prime Minister Unama manoti defense minister kia dogo na giono mino borre kia min gupo ko tiene ni kingi uchengo ke lokeni Uganda ni katwere mier ke riem Idi Amin no ki mon nyoko
kongi kwanyo pituturu piano timu jemi mo ma uno miero da dit mon potin loken lo bero lokman diet mo pier biche dio biche ministers mo kayna ma no tiki chwa lok pa Dawudi Cheng biche ma ministers ni maromo a beach en mo Uganda Cheng magiloni Dr. Emmanuel Lumu in yankole magiloni Grace Bingira usoga magiloni Mathias Ngobi ila magiloni Balaki Kiria Kimunyoro magiloni George Magezi unogenti ministers front bench in parliament ci chwako lok pa Dawudi Cheng ci oberu lok me uru to pienka unity government side ay kero motion pitamenti ni vote of no confidence food gi mo otime history me po Uganda karma ko ministers ni kero gi tuye gi lu gore botwa ka ento no don parliament ma liet debate karma parliament ma liet o border o parti parliament ma kon riemu constitution même wa perbiche luario ma kwar kwere kingdoms of wen pemeberu Uganda ke wen ki char lok enni attorney general no ti Godfrey Binaisa o drafting gin miloni the pigeon on constitution temporary constitution no Uganda o law ne kwere meanwhile no kitiako la lok pi constitution manien me Uganda parliament o law o do constitution assembly enani kiar lok pi mwa maromo achien mwa perbiche lu bero Uganda o do republic makon tema abolishing nyo jwaye wen me Uganda Dawudi Cheng matin tiu okerali ipala men Ucheng uno dongei ni kit make wai do a ke kom UBC ni donc election mo Pierre biche du ber per election no be no Pierre biche du ber en do miere ya ke wai werben katik wake de mo meke lu DP wai ka chel o chwalo lo meme ka ya ko office elera en mo Pierre biche le ni lu ke lu me ne ki certi ma ko ke lera karma ke ma ko ke lera o chen o tamu Matut me binu lera ka gonyo lu mema me ke wai police bond karma o chen bu binu lera ke ma ko da ko chengo Pierre Biche police o chen be police chok biara chil jone we mien na age guru uteo cham konge kwer chamo ka do mi cham rone ki go chin ki jone en chin mo waje mien ni ma iya community marach atika winyu iya ma let kombede mien na go tigi mojo wela tena yo karma ke goni cheng uchengo chero laya i treatment pedori ki tergi no iye ti cancer as don uchengo dugu karma uchengo dugu uchengo bero man no dak mulago donc i karma kiti donc alok May ni Pierre ya ngwen mon me Uganda ma min ene commande u chero toro king me Uganda li rim kilu do kabaka musa o kalo ki wichen lubiri en chero do rubaga
kar neno ni no chiem timo lago tuo ucheng dong penye ni la rema ka baka mono tieni ning ngaramo pengeo ni chake do mei ni do pieri wa ngwen ni do chiel minum mo ka pieri wa bichiel to uto mano pengi kangana remeti ye kare meno rin tima ko kabaka mutesa rin rubaga guchao kwano kabaka mutesa gudo ni Rwanda ka ake Rwanda dono dege mechero in London meno ene ku mau beru tie mwaka pia ripsi wa bichiel ke weng me Uganda ke don no tie Buganda Bunyoro Toro Ankole Kibusoga ke Toro room where Uganda o dogin Makedonian Republic kuro da o beru ikin mutesa gen ko Now, panelists, I'm going to when you look in my bed, now, don't go better, wayabo dogola board work no bien me tama mego nyo la pen mamuga tie board la diet odun tin work bene o game wa en ni opian is a golden opportunity ma ticket in pon en mukan po ngeo kolo kawakalo wichel ge ro po ngane ge ngadi kalo wichel titino te win en now panelists tal ti borro kala pentio nyo kabeta mro merne nyo kabeta no yang no ruji la ceremony ni wateke living library ko ber man google ma meg watien en gama ho wen kache tikere in meti wa kenyo gon pe bere cho wa bien bene kan wa no mi o bot la diet o dunyo mi wa nge wen ko are so wa cha ketum kwene anga mati ma yo per me merne anga ti ma yo per Professor bien kong en kadong la men walora mo bien kong nge dang no Professor Adil gen kong duane ronya tika wine dong yeah so muko ko ngara mero poyo undano dichu ma uti tarpalu tini wang amero poyo la dit Samuel Duny beneme mini wa history Tekwaro me Lwod Uganda ana mero mede wiye manok Paul jami dichu ma la dichu berka wajene ni mande magi choyo gi peny chi ngewne ramu beru yot ramu beru tek bene tije ma Paul malupe ki history ki Tekwaro me Lwod ma pegi choyo gi mogo tije ma Paul ma otime kabero ma Paul ma bene pegi choyo gi achoya kulo chi wego lok me Lwod Uganda history ne meren tie do ngen je mu manok madong dar mu mano gene ka kar chane ni gu choyo ni chi nong no o wego dar ma Paul ke history enoni ka ini nero kit ma British gutiyo gi lo laka me loyo kabero ma Paul Uganda dano chalo se me ka kungulugi se me ka kungulu beru agent pa maero beru la laka beru agent pa British ma unyayo ke pa British kit ma British loyo kere kabero ma Paul Eastern Uganda ka enini luloki mukene bene mago beru agent pa British gu bene karwa botwa ya choli kuya ara mero mio la nyut ario
Machel tie we mo tie ya goro mage wachi lo goro ne mucha ene no beru se me ka kungulu ma tio ma tek ikaberu mogo chalo chua marupe agoro mem nyayo loj pa biritich chi mucha enoni no dano mo ma kire raja deda ko chero mere baki duoli tugi chima ni nuju padieni weng mega o kakamo ke kenchi bayo ton kakama ton girie nyu chobo diang wa di weng mano tie tunka enini mano ton mo o karo gini weng mege nula tit mo maraja deda ubiru la loga agent pabiriti chi jalmo ya goro wachi en pebe yeki loja chonya pa mucha madong tika kelo lok me buor dano tutwali en pebe ye ja goro di otiu mer ma tong tugi chobo mer mucha mer tugi chobo mucha tugi ne chor jo goro dongu wero ni lo god onero mucha chi look me resistance against colonial rule oberu tie matima pol mapegi choyogi mamugo magi choyogi no gi choyogi wi tutwal botwo ya chuli wun yamu ngeo look me la mogi rebellion. Those were resistance to British colonial rule. Ma wan niro bere wanene luteno luteno ya chuli gi kaberu mukene gunyang ni we resisted Lord British, and all these were contributions towards our own independence. Wangel beneni ruora which also resisted magi bitwe NY kololo kan he also resisted Lord British. So all these were movements me resisting colonial rule and fighting for our own independence. Tije mogo bene ma uno dano mukene ginaro ni uno Lord British obedo be ikare mogo pitien lok giben magin gin bene gitien lok ma chel ni inge kar chano no lointi ma pol to twali kin dano. There was a lot of insecurity no jopa dibeti ka lwengi jopa yera kunu jopa yera tika lwengi jo moni ni manu dano to ye manu dano neke chi biro pa biritich okonyo men mada owero kiti maranyi enini kit intertribal wars enunu odoho na madano oluto yamu korogi wa dok British ni dok kongo kele wagen kong net en mano dun tika time enini luen mano tikin kake mapolo nurun ti mapolo twal chi ena eje muguma wero dano food ginaro ni lok me lok can en ma ma British ubiro la wakwere ni uno bebene benu beru tie piano jo arranyi mano tie ki ilwen mano tika time ikin kake mapopol ma ia chuli kidong magirene British benu no tie gi chek no benu tima tek chi chek enini benu konyo dano wero don ka gin momo time pe don gi chero don mane chulo kuo timo wa uchwal gi chek chi enoni beno okelo order in society. So wero dar mugo ginano ni Lord British oloto beno kelo order money ni kibene rebo ruodi me chuli pen ka ini naro kombedi ni lok ni la wiruodi ni lok ni gene ni wew bini kar pa British
Tekwaro wa mo mano tieni wan watigi ruora chelo no. Pe kad be ni ruodi igno no gi winye kingi pi tien lok mo me konye ka go nero no ni merok tie no go nero ni their existence was threatened. They would they would call they would come together to fight any again no karchane then winye no tie kin ruodi ento lok moma no gi kelo wi ruodi wen ka chel kin mabiri tijo temo no paka chi eno ni beno konyo chi kadbed ni don wan watie ma watamu ni ma lodge publicities bero keli wa yela tutwal okelo dano ma uto ila mogi ikare chani. That was equivalent to almost a genocide. Kainaro dano ma uto the barasuras in Bunyoro. That was genocide. The population of Bunyoro of young people between 14 and about 30, the whole place was decimated, and Bunyoro has never recovered from that devastation. Watin Kiman benije mamiru wan ni wan wangeo were kaberu muken beniti ka minu la bola reo I marupeti kaberu mo magiluni la miawang ken lokani gene miru no dar mano go chero dongo kane god nono ngilwenyu gi birti gi god tido mabirti do chero do rumo gi god dong chambe dong ken meno cham dong pake ken metimungo ci dong gen go surrender ni wan no wachero la mia wan na ten lokeni dong we were going in humiliation capitulation so dan no wachero dong la mia wan ni wan no wachero kere kumeno dong man history ma pege choyo gi kabira chel benetima gi luoni kalala madong dan dong go binu gi god dong go chero wan no wachero kalal kabere endo tugi kamadong gen go chero go beri yedong o gak dong watin biloni kalala kaka wandong wachero kalal. So history me resistance towards British rule ke history me independence dong wan watika nero ne mer pilobo pe Uganda keken but history enini benetie be different communities in different places mamiro wan nene pewa work history enini urueng man ena look man nok ma tam ni mira medi work pewa nen mere lok me uru pe Uganda keken machalo lobo miro ben wan nen lok me uri pa dibe miro ben wan nen lok me uri pa teo miro ben wan nen lok me uri tiak miro wan nen lok me uri pa yera unyoila mogi wek dano bien gin eni no gudo dano likwai jo en mago luenyo me resisting British rule mukene put gitie ti miro history eni ni tekwaro eni pewa we rueny Better now labo ikelo widano iyo ma ikelo wi pen egene madongo ber piange la diet don udonge de kya maramo piar reyo ge wi nyo piar de werno en no chegwerno o ada page ma mege pian chawan ti studio kala pen motie wanen wa char cher bola tiru gamo pur piar reyo pian ka en dui ka chawan wet po be ma yor ko be no be chero ma abe charo bedon ke en no wer don gena now la diru don ka cheo nan awela penyen ke cheo le mono go te mo be cheo le mono pen ke le cheo no yelo viago yen nen kere gonyo kere kenyo la pen matie ke berkane what happened to Tekwaro actually or Telakara and the time of on impact on Kara actually during and after independence kirma Tekwaro actually maput piyang no logic and tek mada Tekwaro actually kong tiyo no ningo impact ngo matie kay daklo ma
E kama muni gubino. Muni gutemo matwal me ballo Tekwaro kitma chuli uno tiga kwokore. Wuru mabe ni meno muni gubino gukelo gilma kilwani indirect rule. Mukwanyo lutino pa rodi nyo rodi gukergio gubero rodi kan wet pagamente nyo lutich pa miri me utime kene mo akira det we bichen ma churi district ki forming kwede upoma be ki kwanyo rodiona wood pa week maybe chief ki kwanyo Philipo Adon maybe the county chief ki kwanyo Tyler Mott maybe the county chief ki kwanyo ki gulukan ki kwanyo esa okelo ki kero ki county chief la siroke county chief ci donc no doka te donc pegitiga ti teach Tekwaro ki donc it makinyali kwene muni wucher ruju lok me Tekwaro ma me kwaro e me kwaro wa mono tika loj kwene si lok me Tekwaro wa donc obedi in silence men gin matieno maki no loj ken uno donc rori kanam do dominating jimi o digital when he teach pamiri. Now, yeah, la pen mokana kono madok log metela pa el toro lodong madong gino lod kano pian mone bino toro mino bino toro ke boro eno impara ngo madong tela pa min nyogamente pa min ukelo I Tekwaro pa chole te twal ne pian lok tima dit ke ma nene po bitum tien but ke watch wa we kong pian pull down ba nane a mino bera chole kono ya di marat mado ba Jim ti me marat ene nongamente pa Idi Amin o ci ate balo pien Jemi no lot marweni o padano no calcia padano Amin otorgamente target come chuki langi men ko achuli mangipi open peda kwani ali ti mero ene kit me Tekwaro me achuli ki balle kwere nyo tera me achuli to ki balle kwere Amin obino main target pa Amin was meneko actually mabeju mabero timo actually alip kemer ki kom langi ki nerogi igamente pa min maloke po bero be o di lowe meno balo ko me actually ko ene gin bakdo ni culture for la pentie nene obiano ngol do ka ene anati kwano kerge choger ka en wer no la diru ga mo ma put pia ngwejo wer gen ka nen gen pere doga wer gen o ga mo yoro wer ka gen en nyamo yot la pen mo kana kono tie kan kerge choger ka ene Amin government was overthrown mano ge toro luen pa min ubero luen mere puri oloto I kagachole mwaka pia rio ge wie maka inano mo luen ria chole pudong we olotoro mwaka pa maka ngoj oloto yamote akoro widano eneni kono dong o impacting Tekwaro pa chole ni pian no beri kien wana chole ga ene chawane Tekwaro pa chole put bane po o ga mokol impact ngo ma inano luen me mwaka pia re maka ngej ano temi kom Tekwaro chole Duane pe ano la dit ben nen kong duan la dit ulingo duan pe te karba network tema be duan la ulingo la dit di ben ko nen kong duan la dit ukaro ngana okay tiro loin mado timelo bachuli ingetora min o long Jemi mar to ma balo ki Tekwaro actually loin pe mo Pierre Rio actually po be ki gang
man petit Tekwaro me actually ki gun ne ke ken gi lum kan petit Tekwaro me actually Pierre Rio me beru la boy gang ton lo ma dit toi i Tekwaro me actually ci Riemo Amin pe ke lu ki mo ma di chot wa ero loin i kilwa ke kenwa Riemo Amin kanero i Uganda mege loin beru ma te loin giri luero karma ga mete manieno do karma ga mete ma toro ga mete ma no ti kom loin to ki chakhe lo ba churi ga kayen mo cher Tekwaro ene beru la boy gang ti jimma pol ma tietu lokke ke ken ka yini neno jimma po timme ba chuli nek ma redu ma po timme ba chuli yam o timme pe ma Pierre Rio malo beru jemi men le wich ma tek total ma premiero katere jemi ne no none ilo wati loin gi mo raj mu karatar loin pe ini charo idikal ma megi loin ini charo idikal ma megi i tiero gango ganga churu charo loin i gang chuku tiero lo churu gumma be a churu ko me lo dog gang gang ko ma pat dan lo tiyo tuok piny me churu wen ma pat kana ni meno ko ma badle pe mo ga Pierre Rio ki chako ko ma nyen matiga time of course it was. And no man Kelowa opinion, what could have done better to keep Tekwaro actually in your terrakara? Mabe, no man of a me no get team where no con Tekwaro church be down chair could make a you can. And the pain mukan malubuko and a situation better. Winye mare ki ni Pierre tek mukaro kare you don la tera ma megi gang pachuli tiki lu diru lu diru gene don gi mir ki win tek mo ga Pierre Rio weglu do lam aygi petit gar mo worgi ka wo pere gang petit gang mo ma chung erwe ot ma megi ka lu tinu ni pe wori ot ni pe chung gang ma te so men pero ba ye chuli enu ni meno wa mare uru kelwa wa win lu tewa uru loin mo me bad lo boa lo mana lo enu. Yeah, and what does the future hold for Tekwaro actually, or Telakara and development actually? Get me down over actually. In an anyimpa actually Tikwana kubedi ni. May kirin nano megi. Kay por ka wagi. Yeah. Nimpa tu kache lo mana lo ni ano mo ichwingi matek. Ma ken ka pe mare ineno la wuri tika timu gimone mabe nyego mari kome ento ka yini mare wuru cha ko gimone ri ne ni coping example ye neni ni la wura tika yupo or mabe almo na cha ko yupo gini or pete lo ni meri yupo grofa yupo elo kede or tora me achuriti me dey ka yina churi me no ngar mo tor or mabe or ena yini nyaro lum kiti mu ke nongo lati ni ayub ben kiti elni ka kenyu achuri tiki potential me bedo ma tek ki gumare kendi tek ki winyu lu dirwi tek winyu lu tera potential And kadong ineno mo ikwe me owuoro nyo loch kan ene mantika bieno ene cheng chabiat manyen no dano ti iero duana ngome romi bor luak me achuli pien jobo kan ga go mako kwe en gi mako kono karima dan li mate dan li lwenyo ler no beru mutiako widana o kai ku owuoro punya ngo nyo duana ngome romi bor luak me achuli ku berene
ikwe matiga piano ene But food en lo achi lo mana lo. Pete lo ne lo miero. Ini mate ila biel queri. Ento achuru be lo pela ku ya pinbal. Petit kit cases mo ma kunyoni ne o dan ko neke ko gira ngo. Tien dan lo chamo wuru. Kilo tien ne idikale. Eno peketa yam ko ka no jula mugu neke tien jula mugu yang ki yele watu twal. Ino le mugu neke ni ka rama. Rone men no pier no bichel no le mugu pong station no neke ko. En lo kere we le mugu ko be belong. Petit no ke jema ke den. Manyuri ngeyu pin mo ni long tie. Tien dan long chamo ka rama ne dok ma mege. Tien yang ki mo ke tien Dano boren donc pere ti dambe ote jimi ita bien query ken ma ken bodo kwede jim mo menira ti ken ti ruole no ti mo gino kene menen lo wur ber si bit ti bar ya ini dokati ta tukun ti joka kwan pete lo ka no ti wur ti tin digi no ti ka kwan pe ken ma por sin ti ta bit Cing baraja teach pagamente tukun no tie. Teacher peti. ya da gere jobo kana chamo go pagana ga chabet tumi wigino put ko arati pian ka go ma ga ma ka rima man en fon ma be mo duan ma be ma dano wen guti kere la dit la pen ma gir ma ake bara madam kana bi wa panelist again ma put piak in ngwejo what's your overall reflection on actually ki Uganda dong long madame ket melot kenen actually no de ka dong Uganda dong weng ye en repetie yo gimo overall ma megi ikom fon matin Karacholi ki lo rock. Kombedi winye obertie ke karama pututwal. Wuru ngeni lo melot ken wano bet ka wachene. Ukele kui ichwin dano ma tek. Ukele pora. Ma je mo time ilot ken je mo time mo apiera bichel je mo time mo apiera bor no ada o wego dano ngara chel uno o ma ho la wore chwine enta dole me Uganda kombedi dano tie ngat dano tie ki loko ma pengat ma boro la wore ba pengat mo boro la wore ket ma ana nena kwere wati ki parliament daro wen loko kagi mo ni tikani peti ki ngara mo ma lenye men je ma ti Uganda kombedi ngari mo pero mo ni kitika di yuka wang mo loko wan ya to o ya rua e kombedi al pula ma da rua pe tamo ber ni o ko mana chukwa man ngo dana ti ripo du no wen wadu lo ma ki ti biru gulu kani chuk gulu ponki jemi ba loka wan ko fur le bo endo chuk gulu ponki bollo ngar mo ba yering ber pere mero ene jema tiete spirit ni mer ke be Uganda chieli ni enero ma hunu peti kar dano en rom i wilobon dano en rom i wilobon spirit ni spirit ma pere te ay ni ner ko be guru ken inel rock ma bi ngar mo peti maramo pani meno a churi go kigre a churi mero be ki ka ka wen Uganda lonyo gere pat gum me lonyo pat gum me kwan pat ti kay ni wati po la wor meno ngar da ko kwan ma da in beto pin ben mot ka kwan ti cher ben rombe ko lonyo ki ter mo Neo ngero ker ko kwala ko pereta ki po jemi wen pat sing dano ken we lo muni butukunu lo ni ki po ma pat jemi per ento dano beri a chiel wana chui me mo beru na chiel pe ngaro mo buri dano wen Uganda afoyo
Now, Laura Moy, na nen particular pen no bola dit peda again. Where that do bora chak about in kubere. Where me la pen ma put pe yak. Pen la dit yana nong tia ma uli aro chalaba. La pen ma megi wa ni Laura Moy. Where again. Koma chiel America mo down wang makik vegi shoni. Kidang ben mota in particular chalba la diet Samuel Udun. Kidang me for MPG wang ma waji kubedi. La pena ni no brwate kilok menaka dong Professor Bino waja dong. Ene ambe na bi dak la keremani kit eoni. Ci dong Professor do waja ko ti kin ci ma endo waji ci dong peda ramano ene konye dong pena dong bal chaw kikan. Maybe kwa kane al med manak rom ene ni chalo manak yang ma dong pier bi chil ko Uganda do no independence independence de lo kani lo kani lo ni kikeni ngoma ti ma dong ko be roba ko Uganda do timo ma dong ko timo chalo Uganda as a government dong ko dong go okwene inoni karma no en ma no British piago ani odi mo ti ke ni ma furu gir leb ma yang British yo mani government yo pere ariat mo mani government yo pere government te lo ni government mo ke kan peni government ma kubeti kana la dieta no wa la dieta Samuel wa ni government pa mira yido bion nyano jimi to twal to bena a por ne be don pe jimi ka do no do jimi do bala ka wa do ke ma British wa sing dano chalo boregi gini mutesa gi o cha la ka ni me da ke me da me ber me mon na ci noni Uganda don't go be the government ma munya ye lawyer bedong dana ye bedong is not for the people and it's not for the country and it's not for the people who lives in Uganda. Yeah. Ci pimero me kweke na en local politics na ye obino ma raya the instability political instability Uganda causing the economy me Uganda me da pain well Jimmy betting genu ma ketika yupne progress ma pere dans pere civil war ki kan kar ken Uganda keta ki waye ken nanen ki cha kenyo luor down ta ma duong da la ko da to north down da ko ta gulu Uganda northern Uganda ma tek so petit kid genu ma development ma tika don Uganda ma ti ci am pa be mer ma polo to ala to buñu lo la dir Samuel ye lo ka mier no ka wa to ano mi ke jak no ide yen ma na ya no pia wa pur wa wini independence e po ngo ma really independence ngo mutime ci tien lo la dir Samuel do tier ma be ene gem ma mi wan dong wen go bir ka yi ne wa ko ngi ka dir mai lo ne independent ngo time ngo mutime pe ni an pattern ki kem Jimmy ngo luenya ngo mo be tie lo dira nga gi manu buchu matek lo ke kalo chiel gi kenyo lo ke tu gi makodani po beno pa ta ni mwa ni oni ki ron bi ki mari yo ki kere i buch ke ta ki kere down ke lera ina an gi worne ni ne kin gi kan ka no mar ka no guri yo be no na eto ke ta no gitik well coordinated but anyway the part pa me le lu nekk mala dir waji la para dir te ne la ma be a foyo am pa de no and now ching la mer juice te malo now juice ma put pe ya cha lo ma be ke kwan lo ka pol be ne chi de waj ma megi ni ko nge unyo wa kwan please recall that Amin came to power when UPC had already abolished he didn't rulers and Amin did not reinstate them. That led to further weakening of the chiefdoms and Chole culture that had already started. Paul be offer it now. The Ben Kenela did chagwak dom inano kwanyo do mechawa ne nature Kenya where no betting it ben lok ti maduong baro ka enne but po merwa gwak la di to Kenya bo lo merwa win wa golo wenge ye but Kenan che po batiro weng tien
or been an you can make go like a did. But Lamer Juice been a white but ye work no one and been a meter make it. Oh, Julie. Na kara Jimmy. Ana poa to ala poa down do you wang ma get pick up when you are poa won pan wang no ti kan. What ma dip to al tiara bor la dir na meg wa samu do me mi ne wan gej ma tu to al kir man no lu e lo me independent me Uganda. Ki do po jam kana ti ga tiara bor professor mon. O guru Jimmy ma duong ma uno pol wan du mu kana to men. Yeah, get on a wound beers, my walk in your wang, winning. Jim can man no pretty documented, no peg a campaign. Maybe do wang Jim, Maka, you make a car, get no care nothing, let him meditate, look ma, that this time, but what kind. The did what you're in what point, this 1 minute, 1 minute, Matut, Malu again. Lutina, my meg, a junior, ma, Ubero. You know, you, but cut, but take it Uganda, men on it. Lord cannot be on. Wa Uganda. Ki machalo wana chuli kira ana nena gi win ma ana winu kere kitori. Atamo lupiana chulu ti ma tek ma da mena ne lochen ubino ya chuli. Nying mane ne gilu kinye nyeng ma pol ma da. Man yurati ne wan machalo ka chuli wi wa kwiri ma da dokte ne wanena nyim. En ben atam ne gimu kena mu wa kumbiri kake ma pol tutwale Uganda gitie ka yelo watu twal wana chulipien gingini wan danama wate dak wan danama wadega nywa watimu jemi mano kwara nen mabe kira pol karge waje bene kar ma briti dokien ku geno wana chulini wan du mu again we ata loj ma pol ma da ke we chini sianga chuli ma don mene ne ko government mabe. Donc, penya tie kebe ene, penya amir penya ne tie kabdemo maiti la mo district magi ngone lututun te choke ke beru ka kero chel or ma ge penya kero penya kin got mano ke wache kar ma chon king makanyo beru ka kero kuno ti agero ne era beru won queen ma Elizabeth no beru puruto ni am cha bor wakanyo. Now, Kabiru Ilnik, Wakai taking it in a mere penny, Kabiru no yabu pingo. Turuba, Lututuru, take up the Malajmanda. The big God, enter Mom, Mo Lemado, Madame Fu. Lok pa queen Kenyu, Loke pa nyang, yung kena wajo ni kikelu queen kigwa Kenyu, ento lok adane, makok katikwele kama leng, uberupe. Lututuru, amir ene dong, me yapo prison, lututuru. Kidong jo mukene, ngom tuturu kunu mefu me chero jam a nyogi ke ken rongi bari kaugene ngom me tuturu chi kom karne atika fu kunu ngom malaba pien burre mo te wetu dan chi dan ma ngom kunu ento fam ti kunu bele kia min me ono ke waiti ngom eto loga dane irna ter eto mer me ngom me fu na kara apo gamma megi yen kira apo ritual gamma megi kire aran yankere anpa oi kom lu tuturi komet enta oi kabir ma choki lu tuturi ma gilone patira ikin patira ga goro cerke God manu rine before kara kere Sudan. Any kin God enone lututuru tie kine pie God enone. Logo bi winyeni a king ono kakana kunu kara me Second World War. Their family ne kunu ne kadong lwen below England ka no gen pege ramane oge. Enone adane pen yang en gino we na nen a pen yini yeni. Pingoni kakare God magi yubu putie putie.
kere wa an nyo ngare mo me katiki evidence mo manyuru ni queen ki gwa ka kenu kauno nena da no ko munitis giti ye men ngi jema kide yalla ni ataw ni ka Lwod ne konke bi Lwod adane kamati ye akare bien lok gama peti ye ki evidence apo to ala po la gammi matek atam don ka kenyu ben lok ma pol to al ma don a rama mere ne to al pe la dit Samuel Oterone, the Duke and the Duchess of Kent, and the Duke and a yeti cousin for Queen, and the Duchess here in law for Queen. Magin went to the club and I get here, and I'll take it on here. I did that again. I go to Uganda, maybe on tell about Bore. You don't end me your guru. In your Queen, ben me women now, Uchero Gampa, Mrs. Lutara. Ñu Mr. Lutara gi Mrs. Lutara ipeje school magen gi ti go jena ni nyapa Queen magi luoni Princess Anne era yo obitiero yabu we are people mo ama e kere barating e kino ma alibario gi wie gi new eno chiero kere ti kakare wandong ma chala Uganda ku lo chanti ting mo jim ma pol ma ini tiero kenya ma dong an para man mo ne jim ma bejo ma wan ma telo panel di juma ti wakatin wan yang ma tutwal ngomu ti me kar eno ni pian wan pul jumu kana eno no wen kut pege nyala wa ento wa puonye tin apo tutwal now yeah beretol la men Joyce la dir dong ne gana tiana dong ge karo tiana chelo chungo wakati akor now mo mio kar bala dir ti we bana ma put pe yag de cher la dit mot ma mego nyot wan ma mego pe achole mati wo ke achole mati winyo wa burlo mo pa tieni ngo work no kay wa koni work no do to wa ngene do dit la dir cher wa cher ma kere ne ma marwi wa an lok mana a lok ke ken nenu gangwa kere ti wa kunu isiero kanu agaja le konyo pajo po pi pajo gimo maraj mai pajo kan ke ti lim ke wa kunu bini yu gang obetie idano kai per ke gang no ka kai pe chui mo maraj mamire pe kwede Ikom wan mo wati pajo kani yorbe pe gimo maraj matimi pe an kombedi a chero we gang wa dia ki gimo matima pe oberu ma wati ago bebe ke luormo gang idori ti gente ci du kwerga afoyo Primandong la dit one of four matek me kwanya karo me bien me loket wa ka chenen wa bi merge o bien bore ke nen wa la tiano me kwa di bien bore no o wa borwa wa mak duane ingom man wa or bien pon me tie german wa non ol to per ter mer wa kat o bet changer wa ore ko ber nong pe en nong ene wang o ma me wa dong ma tie ko ber mo tio ke nong en ma ina tinne ka chenen lok moy kan tie meta bina wat bor lwa ma chuli ma tie bur lo ma pat duk chen bor wa tie cha moy kan no wa tie wa bor lok ke boden ku pe ke o men wa en de ben en be mini lok ma tie cha moy kan ma tie fo je kan bot in wa bi chere ko ma sho brek ma na ko wa du tie ma nena ke fo je kan la dit be ko ba chet ka mo yo putti ga mera ni mo The Ministry of Health informs the public that there are confirmed cases of Ebola in Uganda. We, however, urge the public not to panic as the situation is being managed.
The Ministry of Health further reminds the public to be on the lookout for any persons who may show signs and symptoms of Ebola. These include high body temperature, abdominal pains, diarrhea, vomiting, bleeding from the body openings such as the nose, eyes, and mouth. Please inform the nearest health worker immediately if you see anyone with these signs and symptoms. To prevent Ebola from spreading further, please take the following preventive measures: regular washing of hands with water and soap, avoid handshaking and hugging, avoiding any contact with any suspected Ebola patients. Any person who dies suddenly should not be buried but reported to the nearest health worker or LC1 immediately. For further information, please call the Ministry of Health toll-free number on 0800 100 066 or send a free SMS to your report on 8500. This message is from the Ministry of Health with support from UNICEF and World Health Organization. All right. Before I take my duka, and now, no dong one and panelists get my dream. When you phone keyboard la date udunya, no, ma phone ma war ma page da deben kene dugo yap camera megi chiwa the kelo yana take any. Now, panelists. Uno dong un mero wie mukene ken mala diro dun o wayo ka enene ka chinen ka mukene timo pun permo o tal putti barba ngeo kuchane wono ka dong gwak la dir dong cha do cher ko ber barga no chawa cherong chawa ngwen me diwo bebere twal kala dir wa gwak do riga mando but chawa boping wa bana wa gena en no mero ka no mo ko mera but wa fo and twal me bieno me lo edwatin so Mami, lo bero tie diet la diro ke lo wa pon ma bejo duan nying mo ko manu furwan me po winyo pe pian pe ke choy buk mo wano kwana ne bana mo kana kulo ti la diro ke le waga ko man ching cha e wa ne kar en melo kane no fur en e tie no ten mo pale e di pen ku ma ken che ngome ramer ne kompon matie ke duana ngome wide about down mati wa kwicha ke makwe man matika biano ya wor kere ora to no omet de komwan ka ki Uganda lo ka karana apoe ba professor me duogo ba ti mere ben ni apoe duogo apoe to tell mego an banya mera ngeti wi achi do banya pa mego madit pegi laro angeo bar mabe to twal pia nen ben ka go duoki lok go duok ni atimu ka kari ni mabe itimu mabe mada ana nero jemi diji ma pa bedi eni we nero ke ya tin lok eni lok mo pa nge kirum ya wat kere ba tamo en la kir dano eni ye dano ma wano mi yor wa kelu wonu kin wa ko kon jo ma tiki ngeji kin wa yen gin mala ditu logo wa ani eni ma ditu no yar pa nge ngo kitu chaka kere e kar me lot ken ngur beru duong pe ko beru duong bene ti dong tin wa winyu ki yetwa ma un dar ma wa ko beno wing ana tamne win tar ko luo ma be wa ko kon ba wan wing la ditu ter lokki ko me lipat ki nyingo beno wing ma wan an bene kom ane wa na yang pa nge no yen kar ma lot ken biru no fura nyang ko ba nyang me ne ka gina be ti o mi ara me de ki cham ne ye ki en burji ka kok no miet bula be mi le pe giri kon di mi le pe giri o ti neno en mer ngi ma dit ma no ti en ci lok ma tin lok ma pier tek tok ki to ngu cha tar pa lu ni ba nge ngo mi ara waj bo ro tene u cha gin mo ma be ma tika punyu wi dan ma pol tika lok kera ma ge wati ni gin mu cha gin mo ma no pe ge do ge wi ki ye ki tar pa lu ti dan ma pol wa ku ja ma pe nge ngo ma be mu timme ki ngo mu timme kar ma mu kar nge to twale kira wuro en ke lok me lot kene joma ti nge wu joma ti wan ke gi wan yang ko wati ga nyang o cha cha be to karne wa me du wuro ke ka twere ko wek lok me lot keno wa ti di dar ma pudra mo konyu ko wala dir chamel wen
wek do ko bin do ko medi wel kel niao matar pa lu en gina be ni ka ke lo ko pe ruche be rutie kari wa an be ka pan yang a dok da ka winyu ci be to twal ki lok ma professor wa be pe dong lok me lo ken ke do ka chonya no dip be yang kar ma mu bi no be ku ko ni mere en to winyu ngo ma ke tika lo ko ne ci foj ma dip cer botu lo tene dina wuru ci xam ci wala jimi ki foj ma dip cer bot benat en no ngi wadan eni magi tigi wi magi ngey ngo ma yaw ti meni okel wa ko kon ko wa tu ti wot ma be to twa lok ma tini ka ngata kwi ti winyu ka le cho comment tie tam tin gi choy ma be pe gi choy pen mo go ma nya ko na che winyu ngo ma ki tier lok ma be to twa ci an pa tigi ngo ma mi da ka mere ko pala dir pien to wan yang tin were da o jimi wen ko dir en don ko me pe a no mi na poe ni ka tuer be de kin wa ka di o be ri kin ko wa la dia dong a win on driver ro chung wa ka ber ka dio on no quick dong che wa wa la dio pian no ka dong gen kon mo lo wa chiana mo ma chu le ngai wa nga driver ko cha ko be no be ma be do wal foi lo ba be no wa ko network tin me ticket wa network ko nya ger network ko ko ke bero yela kermane ana olo to fonyo kate ya Lady Grace, in na tiengat mami ana in polkare. Apoya. Dar chap me chia. Apoya tim apoya to la diet gwa en bi winu ne la tian gwa be ne na winu lo no ana wa ne ba puny ma en punyo puny ma be to twal jim ma pol gin ma ana kwanyo ki punye ma ka chalo wan jo ma kom ma chalo wan jo mo ti kombedi ni lok pitu ter dan doki kwanyam dan ki Afrika doki kirgi exile England kun dwi ni kombedi ki ka ene kitika dwa ko dano tiang gang pa chane kitiu dano kirgi doki exile ka ene gin ma pata de pien angin ka ba ke kene ko pe ke kiru kan gina bene ki tuyu kan pinyata ki tuyu kan da pe mwa bena bija pa be kuru kan but ini ne kita briti gi logo jimi gi kita no wate ke gi kombere we ni ki ken ngar mo ke gang ki tuyu kan pe gi ye eno ka cha ne no gi tim but ene kit manu gen gi tiu kere ki ji chek mi wilo mano mi Rwanda ene wan yang wunu ni kit lo loj ma chone kit gitie gem futbere gi mede ki loj gi la peping but en kit tigi en yini kwanyo ngar mo wa ki gangi biri tuyu kan check en pe check ada human right en gema petim gen kom be kai we ki pegitimo but en mi Rwanda punye wono ngoma gen yam gitimo kidan kwani dana ki gan kuja ki tuye ki Kampala kenyo kololo ne ka eni gen ka chika kan ki weni kiri ngar mo ne ki ka terne ki tuye ka mo mabo ni family ne pero biru ka neno ne ko but ene ye ki ka mier wan wa yap ku wan wa kere ilok me loj ki lok me wilo lok me loj ki loj ken ki pa lok wilo bo wor kere mier wa biru wono ma wanyang jimi keta time kere ki ngo mo wa jimi time gene but tini mero bedo pochi ken me nyang jimi wan mo bedo ti kwan po wa nyang wa punye ke don wa mi mer pochi ken kila dia pe bino apoya now chawa ni bedong watie ke apparently pano achiel ma wa kele ken wakan pian be always were expanding were mero down ma wanena
tie kele wa ngej mabejo lubo wa dog neno ni olo kai ber kedwa no pierte contribution be kaka tie no we en do e chunyen bene now la bom balo kar kong dong o mina chawa chane me jolo la mien wa Pasca ini berga lubo wa pekar ma pol now e kwanya kar ma megi dong ma bieno me joining team tar paluo we bieno nyak tam ket wa win phone ma agi par kan direct ma ne bero e win keyboard kerman ma wa kela dero dun i bere win ina tiet ni ning tien onyo tama meg wa ni ngoi kom phone ma tien ne kong mo ko ajola yen biri mor luak we luak nge yen bane ngara chiel mo tani ken wa ka enne machalo new member for ma tek en ma ye me biano me ber kerwa now Pascal ben wa kan kong duan pati akar do duan pati akar ke nan kong etung ber ke duan pati akar e la mera manten wa temening Arikona ya. Okay, do yo pa tierong. Ngeo gena bene o let war mo chal tiene let. But look at watch it. Oh yeah. Put no take a piano and no. Anga let it grace in to chalk kere kendo. Kape ke lo screen board Kenya. Duan pas ka pete ka katiba kanya yabo ko wengdo la mera to man etien watemo ni kong let grace ko ren chet kuno kong chio nen ken mar gen pian tek ka wakelo dan manien a bieno joining one ka en in ma wako Kenya kono put bane iramo contribution o mege itar palo pete la ne bien no e bero e ken pano ka en in metu wako Kenya in tie ngara tiel ma chuen ko mo bane ma ramo tielo ko wa yo ma pat wako Kenya kele wangat ma tigi ngej i choe piere WhatsApp ni Facebook page Kenya kere YouTube i comments o mege iramo choe ne wako kelo ngo ma tielo ko ar now la meno Pasca anno again ringo che studia cercare ya c'è bene wacho Apoy jana wa mana poy neni Be ara poy bere wa yangi nyomu don pa neni matwan mo kado da odo wa chero mo chero yes but poy yes ara poy ne apoy bena apoy panelist wengi dan weng magolo apoy la diet bena bad no miro penya la diet penya chel gen lo diet o lo ma bejo ento gen kombedi dong lo dir mago dong gitiga timo ngapilo teno mateno mago dong kamen ni gitiga fonyo gite kwar machoni la penya pun no be cher bore la penya no bino kar mechwal ne bode no la penya eno dio be mete madda pienne lo teno ma kombeti dong lo teno ne peketa wan yang wadong kere ni enaro wa ket kwa wa machoni dong lo teno mo nyone pange ka gibino ne so kaya no be winya eno ni mero dugi wa dog la gam eno ni ka gen gitiga timo gimaye ya na poya da yeah but ini lu butar pelu pekar mar ma wek luak ma wako ko nge men ni kar wa kelo ngan ma ngeo ngom ta nani ma kuru chaka Christine gene robera go bera gena ka luana ye yo no yin puring winyo ngom we ko ana nen gin mo ka gina tie ebe pi eno ke kanan te ngeo ke kwa ma kan no ti ginga ge cha no be yeah mo ko ana foi mate en ma ye ana foi da yeah cha mo kan la pen en ma i pen en ni wa bino kar ne wa chero bor la dero dun me gamana ko we la game pen ange la pen en pe ti borin kan wan kan la pen tie ma duong puri bar kan no cha wa pala ti do po ye we la pen no mo kan no bedo yeah foi yeah what you get foi la me robiana in dong che in che lingo dong Kenya put pe ya wa winyo do wa na nen te lebi mano tuene o ke je etie ma gen ke tien e wina wina ke ken
Arna ngeo sign language ko Martin wa timone. Thank you, brother Jimmy. Ngeo ni kar ritual ma pe winye dwana pe bene nana tima keja bar luak duju ma wunu tie panelists ke viewers duju ma ritual tao nana kama ti ye parke kama juye ti ye ni pudong we winya ko gwara bene o kama biberi ye ipura ti yo ka wa apo ritual la chwe me ye an me rar ke routine dog me lo kwedu na mier po ritual la dit ma akalok Samuel Oduny pe puonj ma beja dada ma eno logo ki minwa professor loki leng chal tirmon olkar gin ma ini kelo gin ma no wan jumo kana pa wange pe ngej matut ma ini tikwede o poyen ritual me miyo ngej man borwa ibena miro poyo duju mo logo ma beja dada idong jumo kana ma pa no kartin me bino angene jemene no diewu ento watikwed wichwiny machala dir Dr. Alfred Banya batetika wenye mabe watikwede lega Dr. Chai Bene Siza watikwede wakiel ke Alfred idong jumu kana ne duju namir wajane lok matin lok maper ter yo biene kar mabe na mer mara ma pero ka leko ne chala tin gwan ma premier donya ot yino to wo tan yero jolo yin ate ko pasta ne bino tar ko luo o ngene ini tie ki tok ma pejo kira por ka no wanywa ko pedu o ngene ini bi bedo dano ma bikelo puonj ma pejo to kwal na konyo twala generation ma ko beritiene madong en lot kano kelo ni an man wache atike twaya na atike ruot ke orena children's rights beno bino women's rights beno bino jemo bino mapol ma bedo chalo miel ma yar ma poindi ba ma dal tika tidong eno ni kana der tie maramo yahone wakati yar line dano iter momot bene kat peko tie kat bal tie olo twal be yobe bene ti an pati ke lok mo mapol ngone lok matin ke lok kom lok kan an pati ke ngede ana ber ten kwan ber ka bunyo gen ma ke ber ka lok ne aber mere foda dok chen wa ka winyo cha ka ya cha ne wa ya girene oner mo ma ta ber ti to kwan ten interruption is ber ti lo ke gam ti no ya no a beti ko ti kono wa yo mi pe man para mo lo je ma pol to wal ana do ko poj ma dira da alego host ma me gwaji mi ke panels duju lo kene lo ma dit lo ma pier ta da man lego ni kwere ta bien manien on do ke duk chen ke lore chen ma do wur ene tie lo chen gi ko nan kenen lo chen ene ma do bino ni ma bejo mo bino kwede idong kumbedi bene ma dong modern lives danti ie in Tekwaro ma megwa wa be gwo ne ni adong lo ken ene tiga mere da mere ke lo ma pat kom lo tiano ma digi ma ni arbo tel anyim mo wan ju mo kana wan wati ye be ngoni en lo ken ene ju mo kana mo lo na ko ngo eno kombedi ker no wangen mo mer watim kero wini na dir du lo wa lo ko wa ni we ana ti chingal chele na e wan mer wa neno kir ju ango mo mer e lo ke ko ma megwa wa kir ko ma yang ma chon ma wana ti kere ni dugi wa no tian ma ko be ti nyala gi ma dong ti fu ti tian ki ma nyim ma ti ma be bi no ki puonja ngo mo mer ki bok pe gen wak bene ki puonj ke gen ene no neno ka ene ma lego to twal ne host achiel gi panelist ye ne program moko man ka twar ke ben manyen
kel wa ke nyam je mo kana an garan ba ti pe na pol ana piana nan ba cha ti mara to kalo wa ti lum ar tel ko wa a ke ya be ko ar pe cha ben na nyen yana po ti kon do do ba jimi mot ma ti ma ko mo du jo ken na jwe po na ta better man Robina missing in page a bit muka but before do in meti wa Kenya kono la pen ma migo nyo comments on me choe wa bitiaro ka kwana ne open polkar po bwaro geta pen fonti I comment me choe ne matera tera now always wakar kan wani yo me konyo tar pa loti ma pol now ka chier page patar pa lo my way link tree tie channel patar lo wen kono Twitter Instagram kono WhatsApp kono nga wen teorie kono yo mai ram kon go wan meti kono kay merti ana book pa ka pa bite book ma mege wen ti reside metar pa lo matio no kono kay in lo tar pa lo just type link Twitter pa lo no tie wen kono ko arge ko are no put pe wa chiar ma bola de ben anana idugo o kar da kwana en ben we ber penko ane do in put pe yake logi mo ay bere ko la det odun me duan en mekate ka chenen etie kenyo kon bene ikare ilogo wa wini duani panelists adwar bor fodong but professor chapiat ario ade ma bero ka yeni e titie ma ko no tiene dugo ena tam nyo funya ngo matie pe duana ngo mera wa pe lwa pe kwe matika bieno ene ker me daw gwa ka no point madam me point man ana tamni amero po panelist duchu amero po dano duchu magitika winyo maloktin tija mareo nyo adek ma ana tamni miro walore pilok malupe kilok me loj ken wan miro wakati kamaleng menarni loj ken tien loke ni ngo iwan mapat ke kwer ne armoni ni groba manyen chamurio jwa tienu maleng chere trading center le loj ken tien loke ni ngo mana tam gima pier ta da mamir wan wakati kwede ikarma wan no loj ken ni mo gali ba chele mi abungwen gi pier bi chel be areo wan no watigi jemmogo kayini naro mabe wan no watigi school Kipum high school no tie Gulu high school no tie Sir Samuel Becker no tie St. Joseph's College la Yibo no tie Sacred Heart no tie ma daro wa mapol guno ponye ke school egini mano school egini ti school magi yubo gi ma peja deda mano gitiki luponye ma tera deda mano gitiki udi ma tera deda che kayini na kombedi ni dong kayini na kombedi nen gene la diro dunyo berka kwano nying jomogo magutute mekelo loj mabiro wajni pole gero no luponye uno biro ku kwano ku chero makerere chento kombedi ni ka ini naro ka ini no latin mo magikamu ti Gulu University pol kar no gwa kwani lobo palo la ka no achule na magigamu no gwa kwani lobo palo la mo ma kwano Greta Gulu nyo Greta Ketgum no bucket wan mir wanen ni loj ken enini tika kelewa ngo peni dong jemi dujuti marajo komberi ni dong aromo dua mutaka ke Kampala wa Maripe no ati majilam enini beneje mabe mamir wan wapo ento jem futi mapola de da muaka piera bichel no dum pe ingat matidi muaka piera bichel long miro inung retirement no do iti nana so muaka piera bichel no pe muaka matidi
Kawan wapore gilo chalo Botswana go no lo kengi mwa piera bichel wi bichel. Gino no gitie the second poorest country in the world. Dharma no go o university no giti gerangwen again. The whole country. Tamak road no tie maila para rio keken. The whole country. You are the second poorest country in the whole wide world. But beach, we are beachel magen go beru gi lot can ma megini. Gen go transforming Lobogi Matie, one of the richest countries in Africa. Bene gugwa Tekwaro gi ma kombeni ni ka inichere Botswana nogin gi lo gi lebgi se swana danu diju nge leb enoni. President Pedong Miro o kamari nige kwang daga kwang lo mere lebgi ci danu duju tu ni ang chot. Tije mapol ma lo ken po kelewa maber. Kaini naro yam lokni ordiat. Melu dirwa weng gitwal gi ordiat gi togi Kenya. Dirwa weng gitwal gi ordiat gi togi gi UK. Dirwa weng gitwal gi ordiat gi togi India. Dirwa weng gitwal gi ordiat gi togi America. Ade deni nge mwaka piera bichel. Wano no do mir wa togi gi mulago kanchok do. So these are things mamir one nani. One bene kotiga puru watu twal. Timir one nyani kote ni chako puru wagi kwene. Aden daini nge mwaka piera bichil one food miro dok wa chet ni wa yenyo yar wa Kenya dok wa togi kuno. Wando mulago no do miro bedong maka gin moke ken matie do one miro wa la wa chet mulago. So, look me kwan to twale bot wa ye chuli kwan peti maber twal. Lutero maber tiegi kwano yute gi wako gi kwere gi cherajim. Ento gi pajo kwan moma di to twal. Especially in primary school. One yam wa kwano wa karo wa dine. Primary schools mategu no in every sub-county. Secondary school no team attack, but all our primary schools are very weak. Our secondary schools are very weak. Even the university mati borwa kujani. Dar mati mapole, dar mati getiga kwan kuno bere pole weng bene pachuri. Chi eni ni wan mir wan tam. Mir mai kwan ki bene me yot kom. Ka bene ini nane lok me lonyo. Chantio diwa to twal we are actually the poorest part of Uganda. Tibotwa. Chiwan waromu age chan enini nining. Pien no wati lok kenwa. Pien ino ka ini tidong ma ini lone ke keni dong. Tien loke ni inong pe tigi tuer nige ken in bene tigi responsibilities. Mir ben wan nen no lok me repe kinu tela politique lu chui wibie repe kinu tela wa mete kwaro repe kinu wa ke kanwa do lu mu ko ni do nga gurudo do city gurudo do ngon be mere ento do lu biru ngi je mo pol mo rejo de yinge pa otime pol chantima pol lutero tima go do ma pegiti do ngati ati di nyoro gi movement mer mati ati pek lutero mo ken tima go do mer peginge wa wongi lutero mo ken tima go do mono do de ching wayo ne mo do de ching da dane mo ri do kon mo adi mer po na wa minne
So igini duchu kapa wan mo pe wanero maber. Pien kabedo moko ken tek ki ot. Ka ora chiel pe tek kabedo moko ken po be do maber. Kadano kwani yeni ning. Ana naro Botwakari University, there are some professors and all these academic no team akire yinga de pien po kwa mabe riak mero kwano nge jemani mero kwano ni mero mabe chen to pretty rooted ikit mete kwaro ma megi Professor Achel mo chencha bero ka wacha ni unu logo mer begin an wa wara mo ke ken wa yamni wara mo ma an bena ngeo pake ana winya ni koro wara koro bio bero kono kwer ber pa America nero ne mama ana beri ngebro bio taka an mera timer an ene wata mo ma na ngeo mabe winyu gine why na money why no more ti Durban kuja Achel tie i Cape Town kuja wayambere pa nero ki anara tike pera karado ana eni guang. So you need to get narrow down there where you know this person is high academically but pretty rooted in more cool. Marco ma we will. So all these are issues mamir one nani lok me loj ken inini one mir watam kidong ma gi kidong pa bal gene tutwal eneni kiranen ana waje na mit anuo ni one to one nen loj ken nung pi jumone magi cho nyingi ke ken kono Peter Ola gi ke ken kono reko temali madigi kono la ditwa mayang bir minister Alex Ojera one mir one nen lok me loj ken from all those communities ni chakya goro bini mariupeu chiri padibi chiri patejo chiri ya tiako chiri la mogi uchiri kalong kuja weng wanyang igini bien kapo wanyang igini wan mero bi berido nga en kin mero gi choyo en keken tije ma pol ma pegi choyo imwagaili ba chili mia bungwan gi piara de tie mono magi chwalo no eno tie gilwoni taya imadupe eno nye Albert Lillington uchero bedo machalo British agent Taya was the small equivalent of Boma and a British overseas military agency. You know, and that's the meaning of Boma. Boma. So Albert Lillington, karma ero chero madupe no mara ke daro mogo chidong lutero mogo tima ke chako nyingi Albert Lillington chidong achul gir bodwa kwede no pedong giluo Lillington giluo no ni Albert Lilling keken so but gen ke ri pejo ge chio min babana ma chel tie madong kodo rueji futte choke eno no giluo ni Albert Lilling en ginwalo edi morali wa cheli mi abu ngwan gi tiara dek chigi chago nye en gi nying mo enoni. So these are some of the histories ma miro wan uno miro pewa ngea ke ken miro gi chopping eno bedi taya keno eno no loyo madupe loyo paluka loyo poteka loyo agoro as a British agent. So all these are histories, but they make a lot of meaning to the local people. Dar mere winya ni Alex Ojera, dar winya mere ni kono Peter Ola. These people were for the nation. They were national leaders, but we also had local leaders. Mamir one po will Pien history wa mir po bedpi history pa jomogo mago chera nyimi ke ken. History wa bere miro bedpi daro magiti te daro kuja chalo mucha gimalo gorne. So kapa wan yang gine egini kar mo ma beru gulu there was a history
lecturer there. Manawachi, let us write a grant and then get this grant. We get your history by Choli Mabe. Pien dar mo no puti man dang dan no ngitika ruini ko ni wini ngan mo ndo ta ngan mo. So what take a bearing so many of our encyclopedias and history library wa now wa bearing pingo wa tigi la mogi agoro la mogi madupe la mogi kitgum la mogi gulu. What is their relationship? Pingo watiki paluoi madupe, paluoi muchuini, paluoi yanaha, paluoi gulu. So all these things, we are all interconnected. Ma history wa enu ni mirwan wa cho. Kidong lok manen madong nen ngat mono waje pi gene pilo diro kaha. Of course, Logman and Rudy Kalame Berutie. So, Logman Rudy Kalame put you a din. Piendamento you will audio go Rudy anyway. One no carry no one no mere pay team kumo, no mere you gankalke. Manong you auto don't put ne Rudy money give me an auto, give me a muchara, give me a no. Even if what is an extension of road Kalam. Pienka no, joining no town up there, no grammar you will gankalke. Weka ngan man mati ruoti bedu kuno. Kadi mai dong enu gen ngan madok bile ruoti chirdok bedu kuno. Gankalke ni no grammar you bone museum mogi keringere kenyo. Guago jay mogumano regalia mogumano associated with your culture ramo guago but now kind you gong iram chere e sitting room pangarumo e kero gire yani peram timune chidong aramide aragi kakasbira chanchawa we ngara point to better tell professor and pian polkar ka tilo inengeo pian lobe ke professional megi bana e golo lo ba kelo dan yang nan ko ber no chabang no what interest no win ngomo be waje kung en ma in meti wa Kenya or to no angane e tiga mar fon ma be da ma lo ma lo kan ya da gere lo kan in wangeo wanu tin matin wa lobo wa gimage choron te bu chima pege choyo ma da e tekwaro pa chole tekwaro pa luo pera o kolo nyo ka tie no tie mana mana ke choyo mana no lenge daktung bot jumu chane pian lo choje ne ko no po bero juma a ke barwa so en tamo kan ma wa binan ken me ngo me atima ga Kenya pian per technique katwer no gane ke cho en kerwa museum pa chole bono tira mono tie mono mama adi kane ke pen an garangeo ko Professor, when you carry more museum, but surely more chung mo. Yeah, anaro reward money ni okero nentele ganke ne je mogo chere kono la kwagi kono bonegi kono je mogo mayam machon mano gitio kwede tie kakaberu mogo kid gumbero no I town anaro LC5 machon megene ogwok no gitika yugo ka cultural center mo magiti gwa jemi mugo ma lupe ke tekwaro pa chulo no tie chidong pange okeratika gene ye next time ka charugan ko atamo lubu kore bado no biere tek mada one to twale ka no gankal gene gankal parworo no gi yubo mabe no down been a romo yubo ne dog down no romo mene me yubo room mo kama ke gwa je mo me tekwaro work no work jo mateno enini go bed ki ki ngec I kid me tekwaro wa kwe mugo magitimo chalo jemo chalo kwero kot gini kwero latin ma maginywalo ma peno no bero pepe chiki chako nyeni o kot ikwero ni ning. You see, these are issues, these are some of the things ma
dong lutero wa magiti kan kwane kum karani waramo interesting gen me timo research Ikom jem makuman wa gi documenting jem makuman pien jem ne weno tigi tien lot ket mano gi timo kwede so jem gini piera te kaka ber mugo tie chento put piti mabe tutual ma tamuni mirwa wan macharo tara pa luo mirwa meny work menu ne commit Jimmy in future wanenu lock me museum pa chuli kong wa men menano ngo matika time kwene wek dano bedinge chie wek dano beno obed kitam me yubune Better tell. Now, depend in the dugu ko bere an. Nge luwa la diet o chiaro gang mabe. Moko wa fo me tek in me kwanya karo megi me ke la dir studio ke me luwa en da pa mabe. Fon matine ne nge ne o to kon no tam tie pian chagwak ben itie ken juma kon ka ko mako chamo wuro che ge mielo gene maro watien school picho ko weng chi to ko ke la yela ko era tama mi wine ngonyo funyo mi dok kwa na tin por luak matega winyo watien no foot pe ya chawa do chiar ge wachak mwecho ba no foot pe ya chiar kama ajeli for it as well e wachi chagwak lok tie ba an mana yang history ne chalo madana lok put pe la mera four panelists dojo ka chela chel makar dojo madong gumen wa pony ma diet tutwal mera four megi wa mujolo wai show gine na matene mamawa wa mare matek mego for tutwal mera four muzee nyola dit Samuel Odony makubiri endong tie kawinyo wa ben kika neno wa ke gang mamege amiati apo professor kipure mo kene ma en neno chalo professor manobe wan po nene for it well salute kidong panelist weng mo beritika kany nyok diang sorry apo matek to look mamege mera food I think nyiglo amera lok nyiglo ka ken loka me achiel amiati awaj kiot ma ana don kere chuna angeo kere pilok kom wur yen mando mira tiet version ma mega be Uguru unongecha mono peka tutwal ber pe na kwany mire ni umira na nge ento ikien macheng juino in chala tien gera oli iwete kama ludirti ye bwakcha keno en dek moko matiga cheke jokon gi imir be around ke nyang kirati cheke no dong chuchake iwinyo ka ludir no lokonga me ko no gitiga loko muguru chi olo to aber ka winyo manana ki ye ento gin mauno dong doni we are lawyer ene niano eni pieni peno wachier gang kwan neno pieni no wa ber ka toko gang chidong no to yom chunya ma pede temino datu mar yo wur ma berong to pieni karama pol kar bino no no watime re yoedom chino pier peteko twal eto wur no gin mageo kwan pier miet no makonyo be tuang timo chi mon eno ni ene kitang'eyo kere pi wur ing'eyo mera charo nien achiel mano kikwero kidong bere of course ka in ikwero yaro bere ki gang ki amin ki gang kwan neno beno la fonyo nong chao fonyo ne bere loko wur
niam dwe eni da picking interest ye history beda ber ka kwano jem ne muken airport jem ne muken mada kwan gang kwan be no jem na pole ki bo gang na no cham ken ana winyo babana ke mamana no gitiga lo en lo wo cham ken gen gi kwany mer kar gi me puonyo an chi olo to ono be na kwany nyige mo no da ng'eyo lo ko now ngo ma dong wan waram kwany chalo bulu kikom kwe man me uur ni onyo melod kerne ana tika neno kaman ka winyo ikompol nying magu beru kakar tutual I lok me lodge kerne eni nia chule madon de tie ilok enini man me lodge kerne manyori ludiro wayang chan ono gitie joma wigio no tila mal guber ka neno pe mer pi wan ke ken pajo ka kan bene guber ka neno pe Uganda kolo maono ka wan neno leber kon ke ken chalikom wan me ko malka enini leber tie nyanya kona ngagi kona gena jopa kon kona ngagi eno bertie pawa kwano kon wa kwianga ko wa kwianga undo nen evidence anaka dano wa kwano ko niano cha wachan we are po professor be waje pol darma no yang gi kwano ma tek to twali ko ma kere gi kwe gi ni pole wengo tem ma paje kakan mu kene tiyo no kata en bala diro duny pingo kong bulu mako bildonge tamane gwa nyo anyima megido gikoni kongu nen ni teach matek bene ini ramo tiyune manyi gwa ka ini tiyo matek bene ramo winye Uganda kulo gwa bene ni an monyi donyi history pa Uganda pian history tiko bene ni andojo je mare tewe tiene kitia kero history kage waini ko waj kong joma gututa mada meneno neni gena tekwaro pa choli udak matek kin matikere kin ni ko bere we kwaro robiana tima chiero Joyce Mego Rose anga gele in professor mone la dirdi ben Jimmy Christian no nying wale ene weng benati ye erma ditelo ni no damba kama wati ye ni umbrella ne metar paluo nying eno bikati chi dano umiru kuti matek bulu umiru oki lok me comfort zone kama gen geti ye bien kubini bulu no chiene gen ma bulu ngeyo ene lok ni ene mar ramo kan ene mar ramo chier kanamo ene mar ramo betting ene mar ramo ngo la penye tika kamo ma ding ma konye be pe ma in be kai chier rar no wiye rar kama ini ma we kong da chier kwan kong gimo ka da chake go da ye wiye we ko da la chola che mono ene kama bulu tie chikoni ka lulu chi wanene kiromo konyo bulu ni ning bulu umire kijal kare meneno ne kibero kibero kami yet gitam yo mapapat ma umiro chak kibot bulu luwe gi machal en wan tini dong wati ye en lu dir mayam kor wigi umire gubien gube kamete kineno ni bulu kitielo kogi kimini gi ho piano ba ino ta wa dong program bier men ma do ta pa men ko koro organization go bier men do ta ingo etro kanio a ki yung bor lu dir mano bot right kit me Tekwaro
chao cái nó còn pa pat be tie ki pa organization pian organization ko bi lo ko dong buru bi mer me neno dong te kono dong du aya or dong du ena no before now so mi wa mo bi ki which ni a bi ka punyo gi mo me nyang perché Etro kayo pala dir nyol pa me Tekwaro ero bir ma ingeni ibi bir merka winyo poni kerti gi ai da bir ma pe kai nem ngar tu ka ker tu ni ko ngat na da bir ki ko tu ni ko ti omire wa yabo won wan ma wa ti ma ale ma wa ko ni dire ma ja Uganda wana yo mir wa chung ye ma tek wa chung wan bulu umir wa chung ma tek wa olo to te kwa ma megwa peda tia tia no wi ni chen cha show mo be ye la kwe tv kwe ma un te ga kwe ne ni ene kire ka mwa mo maron wa pierre ki wie ma te ga biru no mwa no let me pierre bier we bier no ruenya ki Africa ma chori ti ker lepi anoni pitian local la mer lo bian te cha do wa pa wa ti ker chunywa me puonyo lu tiro ma payo ma wa ane ko ma ene wa chu an bera ti victim ben la ker ma Kenya ilo le me payo cha wa me ti enta yele ma ter pa da wa lo tiro ma me o ngele ma be now by tik edo ke lema tegu bere chi ata ni omere kam area me pon war pien ka pe war ti mu pon war be ber peke gin makin ni in ke chet ko group ko chet ko internet ko ti mu web gin ko be chaotic ya dano go nya web ba je ni don ba ja ni go cha ka ne ka da to ki ta mo ke ka ne to ini ker kom tieni wa miero pon dar pa lu miero ker lo ma cha lo da bien ka pon ne we network ne do ku ber ma be an no pa me ne ni mo o lo ne ti man ene kit ma wi dar ti ker ku bi ni ker mer lo mo ma la cho mo wa be lo ni da ne ite guri mo ki ka che lo ni no der ka ke ha pierio down benan the idea way internet ero log me point chan ke to the professor ke tika wali ka en la me yo still clarifying yo mo ma tika agree ke ya na ma ye wi ni ko kini anani chi wa ti uno ke kar wali ini ma be we bera nyingwa ni mo o be do ni book me history me Uganda ma ko nya dano kidon ka kiro kere amir be dano ne ini neno wur wan wa kwer ko mal me Uganda ka kai ento kai kom la pole ka eno wan wa kwer ye chunya wa ki yo Uganda wa ki yo ngene yo ka para gi piano national celebration mo go ngak ni an TV mo gitia chat piero bot down we down ne kidong no yan je mo ko matino pole ko lo ya strip kenyu now ento ichia western chalo poto chia ko kasese gi kon gerngeni ka kineni ini tiga kwero wuro no kineno chalo gi mama kipuye ne be peda tima be kineni be chalo wachi inda ne chalo kirne mama pe no pe nyang kibuine yan no mama ker me tinye be pe no wan no do ro mo ko bion ka em ko mal me dan ka gibion no wan wa tiga celebrating onyo wa tiga kwero ni ama ta chalo ni wu ki wa wu pian bo bi kun gera gi no Easter ki kara ter ka ni amba che ma be kara per twalero Easter ki ni che chi kai ne lo skene enini ki kwere be ju poka la kiero mo ke ni
Pangil pitian lo kwak no ni o ya go ki ko na ge er go be ye ma da el mi dong kit chwat nyo kit kwe ne no ti le pero no ke nyo el da na wa ti no ti ni pangil chi wa ti wu no dong en ki kwe le ma wan fu wa dong ke ma wa kwe re ke ka ka me yom twini wa ti u ke me ro cho wat ikirwa ke kenwa maka chenen guru bu kwanye ku ber ka chen ki bet ka nywa lo mabeyo jalwe iri ber bere iber kwene pawaneni jan arabe ni por jan inko jan ange frano kontra mana tiewa jumani jan en kuno tini kongo ki lok manu ke nyang pero jan lawu maradi jan kuret ja do mo kana nyana de kitian ga me ma we make a chiro when utia bolo kamar kama kwanye bene peke be po be ko yeta ma ya ko ga ka ja lo kama da ko na po Forge again. La did the ben no for matter. Now, panelists, log, I'm gonna put Jogate log camera, but lama Robina, Kerma Polka, Quan Mecca Jumoni in the map no pao in a nene or Yoro, like one nan again, Pian Chawado chair again. Very quan our comments, a matic and another year. Well, I get ubet kitty. And a comment. Now, Machaka ko na kwa na giri mani ka dong che nen pa wa ma megi dan po tika lo yen bana gi pena nen wa chaka yene ko chaki do do na ne ko nya bana No, Dwana Nene. Wait, I'm going to modern better. Good don't pay. On what time I'm going, make a wood, my cake, me are picking over in No. Man, Akibat Pearson, Lola, Samuel, I want your name. I take a no, Gin Manian. Yen look a ne, I take a young. Don't poach my dear, or Muse. One Mukanane. Pikare ke yobman coach 12 bot in someone. Thank you. Pearson aloka wanya ne tie giana chiel ma an pe anya ye. Ena ye ngoma mio kari wa kombedi loke nyo baganda gideka chuli to 12 ento petela pa bore Apollo Milton. la penya ni mara nga ko no professor ka onyo pero pian no non gente che lo mai twingi di kwa pe chole kono ya ke ite ya Paul Karaben wan mir wa gwa ka gi kin lok ni lok mon ni kono ka mon ni deg ngan mon di jom mon ni deg ni mir ben wan wa gwa ka yetu twal pien Paul Kara ti dan mo ma gwa gen gi age ilobu palula mano gwa jemo yam gwa otime mano gen gi ram kwer dar ma agi tum botwa but one ber wange ni tie dar ma pol ma bene ki agi ka ber ma chalo kumano ma bene ya gi ber ma be ki juma botwa ane kar ma beru gen tilu loki ma pol ma wo beru no kwet gi ma be de ma gen men gi beru kwet wa ma be de da bene gi geno wa gina ka ini no ngan mani ni ma agi ka beru nyo ka gin mo wa you know and don't gin ma entamu eno peda ke beru ka bia na bia ko wa chi gen no wa no wa gen so nyor wan wa gwa ke ni karamani ni deg jo mani no mir po wadon kenyu ani tama era ni ti daro mogo mano gwa gen ramu beru ni gi age karamani ni magwak no gi tigi kit gi mo nyu adega gi mo pitian lok mo magen gi ngeo ti do mir po wachi mi gen no gi ti gi representing ka eno ni kolo ti je mu jo mu kene ti magwak ti ben gi age ya chuli mano gwa pitian lok mo nya chela reo mano gwa giramu kwer dar magi ake botula pitian lok mo
ka ini cher i bus park i Buganda bus park ma jomo maglo lebla go kwalo pasio ini ramo bir gitamoni joni ni experience bari mano ini tikwere ni chido ero ni pe rawa chi actually tuji don't get jomo ni so that to get experiences ma papa chido mier po lock money ni kahamoni kahamoni ni eno ni adana nakpol kare dana i village ma che village mo ke keno luko gweni beneti dar ma raw be bishop beneti dar ma no kira beneti la kira beneti so ka ini work aberu ma pol ini niang ni ma dar ma be yuti ka beru dichu dar ma bere ket giti la kira mo bene giti ka beru dichu ci do miro po wa chi ka chuli mo ni achelo timo gin maraj miro don wan wa wacha chuli weng non giraju unyola la kama ni achelo nyare timo gin maraj gin don weng giraju pe watimo kumero pien pol kare en lok makumero nyobu kin dang tutwa ana poy en kom lok tiga Kenya gena kelo tele en lok maduong gordana group wego gen wego tu wayne dul en weng radio kono en no pegen wo foi mata professor en no point ma oltom yar ngara chel ku nen Kenya ka che nen no iti ngonyo kom ka mani win ko nyumo ka ne ko no put anyway wa pa dar ye ne tero wen ko lo era wa chero wa chen nyum na mero ben I think Bernard na mero gamo gimani. Apa na morat. Bernard una mero ne guru ko meje ana mero na gam kid mangar chano mero ke gam kerene ene ni ada gere gin mo mio kache nen ke waju kama eni punyo beru po borre e president nying actually ene no tie malon e kar ene ni tutwal ka ini poro ki nying nao kidong bene kid mai winyo la dito waju kere Paul campaign pa borre wen ber katimo ne gulu so cha wen mano lo loke don gwa en ka man ma ke waje ni gwa binye borre tigulu ti don gini eni don bor gulo ni anga get ye actually ti don gini eni don ke cha neno identifying borre ka chole ma bene ka yene ke kerbe ma tot me gena ngeni no ma wabe gil dariye bene winye be gera ne gere borre no la ko gerbe Yendo kira langi luoni anini lo. Aku lok matie. Mama support Samuel Akena. Mawajane. Apo matek lu dirwa. Lu bala chwech. Kumedi won duchu. Kwa lobane. Apo etwa. Man akibalo omadwa. Mawajane. Ikarma British. Ikelo lodge British dong. Gupoko ngom nining. Madon chule. Me South Sudan dong pe chule. Me Uganda. Chule me South Sudan. Ki romo chamo. Bueno, lodge me Uganda. Inatila penga. No man professor loken ini dong no kan ki ngat mari ko ken kon pen kan wen ma char bur atamni eno ni kedma ikaricha gipo ki Africa kwede ini po ka ini dok i West Nile wacha ko kongi West Nile alu mukere tie magiti Congo alu mukere tie magiti Uganda aringa mukene tie magitie i Sudan mukene tie magitie Uganda borwa ya chule mukene dongi poko lobu ge dak yutung Sudan mukene kin si man mere ticket ma the Berlin conference ma obedo in 18 was it also in 1894 or thereabout and I can magi poko Africa kwede
pegi pogo malu pegi kaka mukene bene chalo ka unu po mabe kaka pa agre worigi isamia kuja do boda me Kenya gi Uganda agre woro no wone tie dar matigi mon mapol tigi luter mapol karma gi pogo boda families mukere gudo Uganda families mukere gudo Kenya karma agre woro team minister Uganda or me native vice president in Kenya. You can imagine that. So, any formula more ma journey good to you, Querimano, T Maniao, with Anna Tia, Beru Pake. Gipo Homera Dana Ta, Ti Jumukere, my family, Gigi Pogo Doc, you tum Kuja, Jumukero do, you tum can. Kachero, you tum Pa Oya Kuja. Pa Oya Kuja, o mean one, Madame, give more chill, my did. Gipo Doc, you tum Quere, and T Rwanda Kombedi. Kwaro madam ge go YouTube Uganda. So all these borders are really meaningless. And then kagen ge chero mo ge chere lial YouTube kuja gendo mukene ge kuja bene ge dugi lial YouTube ka dar mer wori kinata. So formula moma ge tiyo kwere me pogo borders enini mano matia ti manya widano tutalo beru pake. Yeah, no bene. La gam bene. Yan ko lo mo dua again e winyo ker la gam o kere. So kay this Sudan kay mer mur ko kar me Uganda independent. Go ahead. So yeah. Okay, Professor Manakila Gamma Megi. Man Umudua Wajane, if you compare during Idi Amin government, knowledgeable, intellectual actually leaderships were killed. Could it be the poor leadership of actually nowadays? Nanven Fulagam, Anga Madam Gam. Professor? Yeah. If you compare during Amin, intercultural, intellectual, actually leadership work, could it be the poor leadership of actually nowadays? No, any terroneta, down ma poll, down ma query, ma karchagiti botwa, kogurueni karpa mean. Che ada bene that meant ni leadership actually ma poll bene kina oge. Jomu kene bene go renga go chero waha malaga nam chidong me wachi pero enini ena okelo poor leadership actually would be something mano meroge studying properly anong para mo wachi ena okelo gen log me leadership peti actually ke kan magiti kanano log me leadership tikada chen kadi Buganda kan bene leadership benetika da penchen kaberu duchu kare chero yutung kabale kadi mbarara kat kwene lok me leadership tika da pen but one pol karben wanano leadership iyo mapeti ati pien wanano political leaders kekan miro leadership one wachak naro right from the family, right from the mothers, right from the fathers. What is the nature of leadership at the family level? Pien ni kama leadership dongi ye. In the communities, leadership ango mati in our villages. Leadership ango mati kahawa kahado kang ngong matero tero egini weng. Ki leadership ango mati ye. Wek don't want po nen mere ni ngagi mo beru minister gi actually ngagi mo beru kono permanent secretary gi actually kono ngagi mati kono ngagi actually no mir wachak nano log me leadership right from the beginning, right from the family level. Pinka leadership piti ati even at the family. Lutero pe doma be, lutero pe doma lu wing, lutero pe doma lu waro. Lutero pegi investing in them where kuchirikan kwan we gubu nong yo mande. Chi leadership mirwan wagwak ye pe wanen log me leadership only at national level. Wacho wanen log me leadership
at the family level, at the sub-clan level, kadong at the community levels. In communities, my leadership team must be strong. Dano don't hear my bed. Dano the julugi hear my bed. Okay. What year ni waro no kwan mer kwan kan la pen kan no biga ma jabet manien. Yeah. Man, Akibat Omega Paul DSO. Thank you so much to Professor for pointing actually resistance. Man Akibalo Omadwa Wajane, thank the DIT for showing up for your important information. I would like to ask our important Professor Amone, you're showing up for Tarapaluo. Your show up is significantly important because as a professor, we are learning a lot from your profession. Yeah, again, Peretampe Modongene, or in Meti following, you can go Okay, man about Polbe, please note that UPC campaigned in Acholi for independence to eradicate poverty, ignorance, and disease. Peter Ola campaigned against forced labor. Teach Loroni. Yeah, so there's a contribution. One will ask about the Megapol by DSO, Mawajane DP campaign in Acholi that the colonial Protestant government was not giving good jobs to the Catholics. Pearson Loloka Samuel Wajane Obedo King George Ayeme England Pe Elizabeth the Miwa Lok Enone Tie Ada so Atieko Kop Kanga Wajane Mot Keken Lotelawa. Thank you, sister. A joke, Gloria, Wajane, greetings from Saudi Arabia. Thanks for the program. Pochiken, Gloria. Lohumadua, Wajane, Lochken brought the bad and the good. Before Lochken, Rudy have ruled to communicate for youths to behave according to the Rudy rules in those days. But nowadays, Rudy are way back to bring youths in terms of actually development in different sectors. But yeah, Mukana Modong in Obina can make a lecture Bermanian. Chawado. Kop Kanga. Professor, thank you for being so humble, very educative. Blessings upon you all. Thank you. Paul DSO Wajane, Mrs. Mary Atube, as a museum at Labon, Layamo. Oh, yeah. Okay. Yeah, okay. Lomo dua Wajane, regalia tie ento mekarane pake, what madit mekal kwaro. Kiguako gave bodyguard, Mudogo, Petong. All right. Nan ba kibaro mego Paul be DSO ma wajene un panelist metara paluo miero umede kapuonye leba chuli ma uromo kwano ne ma ulil yelo won ma winyo kit ma papek ka kwano ne pe merkolo and look take a Kenya this ngene wanati or class look take it one maleva yellow one na yellow one no one mal ne pop when you were young my bed so what a yellow what a total yes, atamni la dit Paul be merkong mera gena Jimmy kom mera initi gena kom because he has been a very religious follower of our program. Che mera ko nang non kon kar mo maybe
in the next 2 or 3 gin kay luong and beno mi tame mo wa beno no mi ni wakar me with the lever chili mo lil. But I think I really commend him. Bien Aerobiruka and he's an ardent follower of Tarpalu. Yeah. Oh, kwan ni ka ne ching ching. Anyone what take yang kwan gima wa wang ko tie en. Ngan ma tiga ponyo kwan umier gi miri me ponyo ne. Eno kage duogo ngar mono piny waka kari wa dani panelist kan dano be luor me kar me ponyo kwano leba chuli. Ngar mono katiga timo gimone pege giwa apeti kwano gimone nyo peti ka niang gimone. Ka ini yer latin mana yer latin po be niang kada wala ponyo art class. Professor ngeni in raman niang gene. That's true. One more thing kan watilo tiang kwan one jumo kan po kwano leba chuli. Wakwana lobo rock ken po wakwana gang. Ento man nok mo tiker mo tiga ponya gima pier ta da ma mer wan neno ni ko mo tiga ponya lo tiga mo kan wi lobo ma popar wen exactly ene gima luo tiga timna gima pier ta da. This is a message mo mer chet badano kan in ngar mo ti wa ko tiga criticizing dano nen bene ni gin ma be ma tar pa luo tiga ke le me ponya te kwana le ba chuli achel ke choene choj mo kan ma ke choe ka no pe ke choe ma be ento pe what criticizing ni ngar mo ucho eleba chwele marai ola at least tiga temne wapuo yeah, that's true. Yeah. So gima mero wanyana Christian na mero gam giman before I made it. Thank you. Well, and then one Christian kan ano. Yeah. Gini lo ke gam ni en lo mati wan wen watika ponyo gini na ponya kan. Ine a joke ko dong tiki nickname ni nyok dia. Anga ya nyok. Chika ni beka kai wai beta twa ka gano. Chidong wait that luo. Exactly. Angi pol be mata mada beta be ma bana mampian professor wai Jimmy ko tem kele Paul Bay was on the show. Ubero and to level children America da. But recently why ni tikanga teach money team out with very soon in the show. It was at the beginning it was there. And to kati lokere ke level children and why come down baby and da come here ke tiatanga ma ambi penyo and that's interesting. Yes. But kira dong kube frati kanyi no pangi ka dong dibendo na mer kom dok money bere on gana come here war be no ke gang ti down when looking for me bere gang ma be paying te laken one we had a lovely time because one of very like ka yang chan tilone like ka ngano pingi like ano pa bi cha te wa very like ti dong ka neno romo Lutian pa jama very like kilo drama ma dir ki gar ki la tip soda money ki Pepsi mo no bion be tablet ki jobo ki box ki onyo ki pi manu drama pon kuma no Lutian wen ki rie ki kubo ki tiro i cher rie ki mi i daga Ngec i diki chen ki kermi ki ko mo no drama rio nyo der obu tum ki don ki cham ki turo en wan wen no ti te gena te soda bin kanya ber ka yinyo soda ni oni ka yinyo ka tie ma ke kwanya ki pole pa no Thank you. Yeah, me go Paul Bay kira Christian wajane yeno no eti kanya kenwa ti don kerma no pan mono magane kana don chok tum timpe unity a living library and this is gen ma wano tiga mer ndu dir magi tiki Ngec ma lobo te kwa pa chuli mo mer ne wuro bien kon lu tiano kon dana ma pol go rien wi do ma par pe ma par magi tiga mer fonyo leba chuli won mo tiki Ngec mo romane po bed wan me miyo Ngec en barwan nyo barlo tiano mo kan ma tiken ingone Ngec en ma wono tiga men ene bi konya nyim polo tiano na ana po tuan man la kwan ma akibat tiny abdallah ma wajane professor log ma megi ikom lologa petie kakare lologa pe mara chuli watin put gitie kia bol wakarima itamone kimari
ka ilogo nge ilogo gen mukana. Thank you. Yeah, this is part of the generalization. Che ingene kadong one nene lumuko kuman. Ichao kene bale watwa. Ana ngelu lok mume magunyo machuli. Anyo actually mugu magunyo mulok. You know, dar mo gitie magiberu ka chel. Actually bene tie magiberu ka chel kilu lok again. Chidong pedong wa keru daron de duli chao kene wan bene machare lutela miro be teach wa me ribodano miro be teach wa me nano ni dano be mambe ka dong cha du dong ni ha lo kedegwa lo kede actually dengo actually ti mapol Kampala kan go wila wa ngom gunyum wo lo giti wa gi odi giti wa gi gangi lu palu la kan so lok money ni dong kona actually dong degin actually mo mago beru ka chel ni wana actually miro wa deglu lo ke pakat lula amago biru ka cheli lukiro game wachi wano mir wadega chuli wayampa winyo chidong lok enini miro dano kwa ka yetu twala chuli mugoti achel magok giti conflict gidan mugo achel i Uganda dano mugo bene giti Uganda kan magok giti conflict giti dano mugo achel i chuli chidong miro pedong wacha chuli wangdong dek lula wangdong dek Look pa dano ni dano en maloko ngi enini polkar giti karwa borwa kuja bene dano mo ka buini ti gin loge mabe chero ta ini karma no chao lok de dan mino kit padano ti matika beru dichu ana chera no karwe South Africa karwe bod muni kan bere ti giloko mabe ka ini ti ka inde karma no giloko ko ker kit padano eno pedok mirge wachi dong manu ti kitpa kahamoni ni minu kitpa dano ma mir po bedi group enoni do bene wan machalo tela wan machalo i forum chalo makuma miro nani watiyo mekelo dano ka chel watiyo meribo dano watiyo mekelo mada mekelo mekin dano miro tichwa bene yeah okay don't get comment marama regan apol be fo matek ngomeche no angene just kercham kano wini ni tego again but wangene pe chai tiga encouraging one man nene ulto cha kwa leba chule no be kero winya waje kere nene biano me tielo ko wa me fo wa kena kwa leba chule eno kwa leba chule lo ne met doku kwa ne ko no yo cham kana dwaro tele but for chicken in polgar ber kedwa we'll talk manane ulto biano iduk baro kan me te wa phone mo kare te phone no beja ma always mero when important wanena re man mudanga ya da For man akibar Bosco Riam wanyan ludiro na ki mege na for matek me ponyo one ki history me loch ken o for again jalin ke wa pol be na ene cho for ke fn kon bino ol bebe ka bini ol beno ko mir bin ka mi lessons kan mo mi dong kar bor me punyo kit mo mir gi joge le kero mir ge kwan kede la merciete malo Pasca yes gena little bit gena duana te ma le boru kenya ke bor ga what you missing gen ma pol be cho ani an pa cho pe kwano leva pe me chai ba and awaja dong okay thank you man akibar Bosco Riam ma wajane ana tie kanan won live ke Kampala for it Bosco thank you anyway comments on wa gero ka ene pian e pura mucho comment ke digi kera wala Bosco ma do nyer mero ma tek wan for class pero kwan ko ponya wan dan wan roma thank you Tim nero para ponya professor eno Ana puede wando puede nero wa en professor mol nge kid na correcting kano no ki kalo mod wa ni wati an ne chal pange ena romo lo
Palo kitiri. Lok tiga Kenya ingene ka inde chero gigero chero madong igera is caring dano. Well It's true, kata yeah. tin mamero lo class ka dong ini biro madong mukan da chero kon chale pe ngeo gin mo ni no mara tamo kuman. Well ngat mo ni biro uber ki kero me kati wa kama leng ni tamo kene kara ka professor Benichao ken pe ngeo gin mo ni. Yeah. Yen kere yiri chero ni dong ire nge jemi duju pien one machalo gen bere we learn a lot as teachers. Actually our best as teachers our best teachers are actually our students. Yeah. And you learn a lot from them. It's true. Yeah, we learn a lot from them. Chalo enini jomagitika winyu one ben we learn a lot from them. Gen gi puonyo wa gen bene gi no puonj gi botwa. En kit me kwa en in ngara chel pera mo ng'eyo jami duchu. Kadi film ma in kwana pera mo ng'eyo jami duchu. Now, logo bere duong wa ter wang chawa marama dek kolo ka eni wa orong ya charia o ya giri de toalne ma fut pe ya wa giro mer toala foch nyo pe jomatin gi pe ken wakanya ngane oneno gen tino charji pongo le bech ma ka gen jomo kano pago no kar ma bino no chagwa kergen te kere Dr. Alfred Banya eno come ne pe wai ma be toal wale wono perwa chaber manien eno du bet kedwa ka enne kachel ke Dr. Sisa cha matien ti ju ma kom eno bene tie e fo nyemo kane ngao dano actually kedo no retirement put better time when the guy then can better go doctor wa in all again when the football all putting American teaching ma komeno men was season ya public and ben teacher chile no ma komeno ma tien po ber ket wa ke men wa chil ben Alfred Karayot man tum Canada no teach ke kwan timo ma kom geo so ke jumu kan ma tie ma lutar polonyo panelis mu kan ma che nyingi che gwa kon no pa cho ka en ngage duongya Jomatia te no kwar kitar pa lo pola reda la TV tie ngar chel grupa chel matio kitar pa lo ma di ben eno endong food ben karo manak eno but nane winyo lok ma mege watie ka in pe in ka chenen fon ma kan tie mai tan mer mi borwa unyo mi borwa bien tar pa lo bien lok kedwa ka tamne bien wek business of mega dan nge pere bien e lokke do wana ket mekel ne wo dan bet nge ket mano bia charo mega ti ket kamo ken kamati ye man ket my sponsor on your promotion company ket pa ngara chel in me rom bien pir kene i diar wa tien show matene ubet kenya chwana ket me karo ni mala wer no wano mera nyim ke yo me yaro le ma me kwa kero woni ko wani leb dong tie leba chole ngama piar biaro leba chole tiken lema mer no tie chal no biruenyo ena gena mer waluenyo ye leba chole porwe para wa chero yen yo me reviving ka introduce gan kwan tie ke te gan kwan dan cha fonye gan kwan lutina chole leba chole me porwe nyo ka dong wa ruenyo no man culture ruenyo no ta me twala yan pen peram reviving culture o me ke lepa jimukane te ta bertie so put po cher ya gire panelis ngarti ngo ma wade ma gire borloak ma put pe yak wa rien por wana wana no down chum bom yodom ge kor ma chicken put pe yak wa ki ba yeah gena tiere la mar juis bina tel wa twin chwana no ket mo wrong wa kera ko ben tian no chawa do cher gere porlo be bien chebet ma nyenda re wana ket mo wrong kel Okay. Okay, you for down the live back and live. Ba wan ma tuar du tu chama mo bir bur ti poch ma dit ne al matin ma ini me wa yot ko me wa gana chama me wa lok ma pedo ma wa lok e tin ma lu no ko no chen ma lego ti lobo wa Uganda ni kiro mo rom wa piera bichen ini mi da ala ma pedo betie minyo betie kin lu piera me Uganda we Uganda down below ma pe me wani lego kara duju pi no ma pe ma ini mi ba wa o mere ki piero lo piero Uganda
Wek wan duju wen ka chel madong big ki loj ken ma kuno wa ngene loj ken wa aki kum wa ke ken o mekim din mabe wa kin mabe ku ti ya man bene wa poe tar pa luo mem kelo lok mabe je chalo en lu ko dana lo ber ma pat pat kam dana ti ye poe yin ti miyo jim ma wan wa ti ka ti ke chalo tablet laptop jim Yibe iguni duju wen wale ni wen mete me mini wa puon ka bir ma pat pat. Ya man bene wo poe in pila dit Samuel du ma biro te wa je mo pun ma dar ma lu no kun lo scan me Uganda. Man mo poe to kwal gidong lega wa bene ti ma dit to kwal kun beri. Ti man lu kena chuli ni lu kena lu ka bir ma pat pat ni wa ti ye. Na en tira lo ala ka ini mo tieni. Ilu me Uganda eni. Ukele ba bere put ilo ba chuli ter ma wakar ke yeni yini wer chu nyo be no tie ya bwi wai mi riero wer ba chak ti mo je ma be je mi gwa ke kan wa don ku be bene wa kero lo me Uganda ki tuo mati ku me tuo bola mati o anya lo ma me gwa mi Uganda malego ni ili kwa nywa ge I pero en me tuo ni la gere no be tie wer dano bera ta ku beta ti mi jim kan ma ni tika ti men ko bera pe men wa Dr. Alfred Banya ma ko me peti ga winya ma pel kwal wan wa ker energy ni ini chang en ni chi me la chu ero chang dugi mere gi tik ma en tika ti ne department ma papa du wen ene wa lego pe panel bera wen dan ko ka dano ket yo magiti pajo ka ber ma pat dano ma ber ma be gwak wane o da ber ma nyen ka wa ber ka chel da ma nywa ko lok manu lu me ma ko lok actually you luo nyo lok no ten Uganda ka wa medic ben du you wen wa lego in pe pa wuri Yesu Kristo Amen. Amen. Pimando ba kelwa ya gire me yu matin in mapuche kwe me karam me wuro me la kente ka bieno en nen dwa bungwan me duma pa en man bir ching chabet nene olto iber me gwake pedar ichero ikwero karo la biel kwere yo me chwala chene pa ko tie in ka chene me chwala chene pa tiere ipet patar polo lentre send money home to the loved one en ka tiu giling en no manati ko ni tar polo menena yo mukana wer no wa merikelo bot in yo pon mo kana manomero chola pere nyo gima kana mero chola pere ket platform mo tio kerenne wa chola pere so ira ber ngar chel mano ira ma sponsor indirectly mano te chola chen pajo po chicken boru duju oi ma ga won da ga chen dek manyen ke pon mo we biano wa wadi won ne je ja kamalo ya ma dano duju Better go away, do you?